Ou koze, nou tande. Une émission hebdomadaire les dimanches de 13 heures à 15 heures, présentée par Bhai Habib sur Mo Radio et Mori News. Connecting Mauritians around the world. Connecting Mauritians around the world. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Bonzour e bienveni dan nou lemision ebdomader, sak dimans, Ou koze, nou tande, enn lemision konzwint de moradio.com e de Mori News, e li destine, bien sir, a bann Morisien de Moris e osi a bann Morisien ki viv aletranze, dan bann pei deor, seki nou apel la diaspora, e le de target, le de obzektif, se konekte tou bann Morisien atraver, sur les ondes de sa de radio la. Donk, nou finn osi fer enn sanzman. Olie nou koumans midi, nou pe koumans 1 er, e se inpe akoz bann sanzman orer ki ena avek sanzman sezon an Erop, e ena osi enn letid, enn survey, enn statistik ki nou finn fer, enn releve statistik ki montre nou ki meyer nou koumans li sa ler la. Bon, nou, tou kiksoz nou seye, nou fer li, e si rezilta montre nou ki nou ti bizin sanze, be nou pa kouma sertin, nou aksepte si ki nou mal swazir, et cetera. Nou a gete tousala. Pou lemoman, li pou ant 1 er a 13 er a 15 er, e nimero telefonn, se kom touzour, mo bliye, se 456 456 5456 68 69. 5456 68 69. So li toultan mo bliye li, e pourtan li pa difisil, hein. Vwala. Donk, ou kapav apel nou lor sa nimero la pou intervenir lor ninport kel size ki interpel ou, ki ou panse merit enn komanter de ou par. Me avan, kom sak dimans, nou ena Fariha ki pou fer nou enn revi de la semenn du 1er juillet, lindi, a vandredi 5 juillet, e nou ekout li. Kouma mo redir ou, li pa obligatwar ki ou intervenir lor bann tem ki li linn swazir, lor bann evennman ki li linn swazir. Ou kapav pran ladan e ou kapav pran seki fer ou plezir, koz lor eleksion dan Lenn, eleksion an Angleter, eleksion an Frans, et cetera, et cetera. Donk, nou ekout Fariha. Bonzour, Fariha. Bonjour les Mauriciens, Mauriciennes, les internautes et la diaspora. Pour commencer, la pharmacie de l'hôpital Artemis a lancé un service de vente de médicaments en ligne, suscitant une controverse. La Pharmaceutical Association of Mauritius juge cette démarche illégale, tandis que Ravin Gaya de l'hôpital Artemis affirme que le service respecte la loi. Sidi Khodabaccus du Pharmacy Council soutient l'initiative si les règlements sont respectés, mais appelle à une réglementation spécifique. Le Parti travailliste, MMM et Nouveaux Démocrates participeront au débat sur la Constitution Amendment Bill et le Political Financing Bill, mais votera contre. Patrick Assirvaden, président du Parti travailliste, critique le manque de consultation et la présentation inadéquate du projet présenté juste avant les élections générales. À partir du 1er juillet, la MRA met en œuvre les mesures du budget 2024-2025, incluant un revenu minimum garanti de 20 000 roupies par mois pour les travailleurs à plein temps, avec une allocation complémentaire jusqu'à 500 roupies. La Child Allowance passe à 2500 roupies par mois pour les enfants de 0 à 3 ans et une School Allowance de 2000 roupies par mois sera versée pour les enfants de 3 a 10 an. Mardi, Arvin Boolell critique la gestion de la CWA et appelle à une enquête interne suite à la démission de la Chief Internal Auditor. Il dénonce également les irrégularités dans le projet de remplacement de tuyaux de la CWA, estimant à une valeur de 900 millions. Le leader de l'opposition appelle à une enquête interne et affirme que si elle est menée honnêtement, Prakash Maunthrooa devrait démissionner. Joe Lesjongard, ministre de l'Énergie, admet le non-respect des procédures et le transfert d'argent comme dénoncé par le Chief Internal Auditor. Révision du salaire minimum, le ministre du Travail, Soodesh Callichurn, confirme la révision du salaire minimum national à 16 500 roupies pour janvier 2024, sans préciser la date de l'annonce officielle. Répondant à une question à Reza Uteem, il a évoqué une augmentation de 11 575 à 16 500 roupies, créant une distorsion salariale. Cette réforme vise à ajuster les salaires de divers secteurs et à réduire la disparité économique. Trois colis de drogue suspectés d'être du hachiche ont été découverts à bord du navire de pêche à Mer Rouge, avec une valeur estimant à 4,5 millions de roupies. Le capitaine du navire a alerté l'ADSU qui a saisi le colis pour analyse. L'équipage sera interrogé et des empreintes seront relevées pour identifier les suspects. Des traces de fioul ont été découvertes près de la plage publique de Pointe-aux-Sables, entraînant une enquête pour déterminer l'origine. Environ 20 litres de heavy fuel oil ont été déversés. Les autorités suspectent une usine de la localité. La police de l'environnement, la SMF et la National Coast Guard ont installé des barrages absorbants. Des échantillons d'eau sont en cours d'analyse pour évaluer les conséquences environnementales. Mercredi, nouveau chairman de la FSC, Harvesh Seegolam, gouverneur de la Banque de Maurice, est nommé chairman de la Financial Services Commission après la démission de Mardayah Kona-Ugurkunudu. Harvesh Seegolam supervisera les régulateurs financiers nationaux et renforcera les services financiers tout en participant à des discussions internationales pour améliorer la sécurité financière du pays. Bruno Laurette exige des explications sur la présence du nom de Kavira Mano sur la liste des notaires enregistrés. Lors d'une conférence de presse, Bruno Laurette a déclaré avoir écrit à la Chambre des notaires et à la Cour suprême réclamant la démission de Kavira Mano comme ministre et député. Kavira Mano avait précédemment affirmé avoir cessé ses activités notariales depuis sa nomination. Le projet du Métro Express soulève des inquiétudes financières. Aucun rapport a été publié depuis 2020. Le ministre du Transport reste silencieux face aux appels à la transparence. Quant à Roshi Bhadain, il souligne l'expiration du moratoire pour le remboursement de la ligne de crédit de cette année, évoquant un risque de banqueroute. Osman Mohamed, député du Parti travailliste, signale une baisse de 10% des passagers et questionne ainsi la viabilité du projet. Jeudi, contestation du réenregistrement des SIM cards. Les débats se poursuivent avec l'expert Parmesh Palani, interrogé par Maître Girisha Topsy Sonoo. Parmesh Palani a admis des failles potentielles dans le système. Les compagnies de téléphonie continuent d'inciter les abonnés à se conformer malgré l'attente d'un verdict final en septembre, bien que les témoignages puissent prolonger l'affaire de plusieurs mois. L'ONG l'Écosud a remporté une victoire décisive contre le ministre de l'Environnement. Le Privy Council a rejeté l'appel concernant l'Environmental Impact Assessment d'un projet contesté. Les Law Lords ont conclu que les objections d'Eco-Sud étaient légitimes et fondées sur des préoccupations environnementales. Vendredi, le rejet de la PNQ d'Arvin Boolell. La Private Notice Question a été rejetée par le Speaker pour avoir inclus plusieurs questions. Arvin Boolell voulait interroger le Premier ministre sur le lien entre l'homme à faire Avinash Gopee et le gouvernement concernant les terrains, les loyers, les nominations et les contrats attribués à Gopee. Le député Rajesh Bhagwan a été expulsé de l'Assemblée nationale en Inde après avoir refusé de retirer ses propos accusant ce dernier d'être un agent politique du MSM. Le Speaker lui a demandé de présenter ses excuses pour ses déclarations, mais Rajesh Bhagwan a persisté, l'entraînant ainsi à son expulsion. Le président du conseil de district de Rivière-du-Rempart fait face à une contestation de 12 conseillers après une motion de blâme. Voilà, rebonzour, retour, ou plito nou koumans pran ou lapel lor 54 56 68 69, 54 56 68 69, apel nou e donn nou lopinion lor seki ou panse merit enn komanter e enn levennman, enn aktivite ki interpel ou. Nou zis rapel ou osi ki lasemenn prosenn, le sondaz ki inn fer par Mo Radio a Moris, avek bann Morisien de Moris, zot pou donn le rezilta, ki sondaz la pe dir par rapor o zeleksion. E taler la, mo, Farira inn signal zot Artemis de misie Dokter Zoubert Doumay, e me sa, nou tou kone, non? Nou tou kone ki manier ou pros ek pouvwar oubien ou vinn minis, be ou kapav minis administrasion rezional tou, me ou kapav gagn enn klinik tou do. Mo isi, mo krwar mo bizin al rod enn klinik aster. Nou pran enn lapel. Alo? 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 Alo, wi? Alo, bonzour. Bonzour. Wi. Sa fer mwa enn plezir pou mo koz avek ou. Mersi, mersi. Mo ena de trwa ti zafer pou mo koze, parski kot sitiasion pe vini Moris, li pe vinn golmal de zour an zour. Golmal net. Golmal net. E lot kote, le gouvernman pe reponn li, li pe krwar li pe margol. Wi, ou konpran? De kalite zafer. Wi, ena golmal ek margol. Margol. Wi. Delo pa pe gagne dan robine lakaz dimoun. Ki landrwa sa, hein? Gramatin, New Grove. New Grove, ale. Toulezour, pran gramatin, 9 er pou al ziska 4 er edmi, delo pa koul ditou. Pa enn fwa nou'nn fer konplint, plizier fwa nou'nn fer konplint, dan mo telefonn CWA, enn inspekter dir mwa, be sa li normal. Ou trouv sa normal, Bhai Habib, dan lepok aster la, delo pa koule dan lakaz, e boug la dir ou li normal? Dan lasemenn, mo'nn ekout enn program kot minis Lesjongard pe dir ki konbien larzan inn depanse lor CWA. Isi osi inn depans boukou kas sa. Il y a 2 mwa, 3 mwa de sela, le Premie Minis ti vinn fer inogirasion enn rezervwar dan Young Park, Klini, enn dan Saint Hubert. Me ler ou fer enn rezervwar, kifer ou fer enn rezervwar? Pou donn dimoun delo, pou bann pep la gagn delo kantite ki zot bizin. Me isi, li finn rann sa, li finn depans tou kas. Lapli an abondans, tou rezervwar plin, me dan lakaz delo dimoun pa gagne. E lot kote, ler ou tann dan Lasanble, misie Lesjongard ler pe koze, li dir kapav finn ena bann erer, sa bann sipa ki internal audit, me de trwa bann ti erer, me bann de trwa ti erer par miliar sa, papa. Dimoun pe soufer dan lakaz isi, pa pe gagn delo, laba ou dir sa enn ti erer pe arive. Kot larzan, se pa inn mal fer travay, se pa inn bien supervise, me kisannla pou supervise sa? Pena, ler bann la fer ninport ki proze, pena call center, consultancy fee peye pou bann exper pou vinn get sa bann travay la. Ou kone konbien exper ena dan Moris? Moris ena boukou exper. Mo krwar ena pli boukou exper ki popilasion lambda. E bien, nou, sa misie la res New Grove, e nou pe pran sa nimero la. Mo espere ki sertin dimoun dan CWA ki okip problem popilasion, problem piblik, e zot a pran kont New Grove ant 9 er a 16 er 30. Delo pa koule, e ena dimoun dan CWA inn reponn avek enn larogans koutimier, ADN du MSM, se ke, ki ve dir, be, li normal sa, be taler, pou fer koup to saler taler, sa osi li pou normal mem. Alor, nou pran enn lot lapel. Alo? Bonzour, Bay Habib. Bonzour. Bay Habib, avek boukou de penn ek tristes, wi, ki nou pe get nou demokrasi pe asasine avek sa gouvernman aktiel la. Ou kone, ti ena enn slogan, kelke zane de sela, pou lanvironnman, ou zete ou tase. Aster la, nou ena enn lot slogan ki ou koze ou tase. Ki ou koz andeor parlman, ki ou koz dan parlman. Kan ou koz andeor parlman, bann la vinn plant kot ou, ou ferme. Kan nou depite lopozision koz dan parlman, met zot deor. Setadir, ou koze ou tase toulede kote. La, evennman ki'nn arive vandredi dernie avek PNQ di Arvin Boolell, lider lopozision, anpes li poz kestion, aret Shakeel Mohamed dan so intervansion lor bil, enn bil ki ti pe pase, pa'nn pase, aret li, alor anpes li koze. Me mo pa kone, Bay Habib, me eski dan ki frayer Morisien pe viv? Kot nou pe ale? Eski sa pou kontigne? Eski pa'nn ariv ler nou, Morisien, nou deside enn fwa pou tou, pa res boukou letan? Sa eleksion ki pe vini la, nou destin, li dan nou lame mem la. Si nou kontign koumsa, nou pou tase ankor. Nou vinn lor lagrikiltir enn tigit, Bay Habib. Alezi, alezi, rapidman. Wi, wi, rapidman. Nou, lagrikiltir, mo krwar, eski minister lagrikiltir ouswa mo pa kone kisannla, eski zot pe fer enn survey ki konbien pestisid nou pe servi pou nou plantasion legim? Nou pran enn sel lexanp. Ou al aste enn banann 10 roupi. Kan ou plis sa banann la pou ou manze, banann la pa vo pou fer kari banann, Bay Habib. Vwala enn kout mo demande, eski kot nou pe ale? Vwala kot nou pe ale. Mwa, mo pa pe kone kot nou pe ale. Ler mo gete dan loup, mo gete dan enn gro longvi, pa trouve kot nou pe ale, me se lepep ki kone kot nou pe ale, se zot ki pou vote, kel ki swa, ariv seki ariv, eleksion zeneral pou oblize fer. Le 21 novanm sa lane la, parlman stand dissolved, otomatikman parlman disoud. Donk, pou oblize ena eleksion. Donk, vwala, be ou deside. Lerla ou kone kot ou pe ale, se ou ki pou bizin kone kot ou pe ale. Ena enn lot bann zafer ki fer nou riye parfwa. Nou ena enn minister ki apel minister de lagro-industrie, minister de lotosifizans alimenter, whatever, whatever, manze, lelvaz, lapes, enn lot minister. Me sa minister lagrikiltir ki nou ti apele lontan la, sa minis la, li konn zis enn sel zafer, li kone. Li konn zis lelvaz. E pa lelvaz ninport kel betay, lelvaz serf. E zot osi fer lelvaz koson maron. Ou imazinn twa? Koson maron, sa osi fer lelvaz laba, e li pa lwin avek Grand Bassin. Li pa lwin ditou avek Grand Bassin. Sa lafime ki leve la, mo demann mwa, mwa mem, mo trouv sa inakseptab. Me selman, ou kone, hein, bann la ena pouvwar, zot fer seki zot anvi. Se ou ki bizin donn li so kataplas kan bizin. Donk, nou ena enn lot lapel. Alo, wi. Alo? Bonzour. Alo, wi. Bonzour. Alo, wi, bonzour. Bonzour tou lezoditer. Bonzour, Bhai Habib. Enn plezir tann ou lavwa ankor se dimans. Mo ti anvi koz lor enn issue ki boukou Morisien trouve, me seki tris, okenn media, okenn zournal, okenn radio pa pe pas sa, akoz MBC pa pe pas sa. Set semenn, mo krwar zot inn aret enn avoye de renom, enn avoye tiatwa, vedir, ki ti dekore par Premie Minis, me malerezman pou li, pa ti ena video, fakter pe vinn kite, pa ti ena jail kouma Bruno Laurette ek so garson, pa ti ena kouma Akil Bissessar ek so frer, inn pas letan ziska forensic unit gagn lerepons. Mo trouv sa zistis a de vites. E seki pir, seki sa avoye la ti dekore par Premie Minis. So ser, se enn ziz. Donk, nou ena enn zistis de de vites a Moris. E lepep, li, tou dimoun trankil, koumadir, rien n'était. Me nou, nou aksepte, nou aksepte, zis akoz li enn tiatwa, avoye la, li oblize ena enn lot tip de vites. Seki tris, seki bann kamarad ki pa tiatwa, kouma Akil, kouma Bruno Laurette, pou zot, ena enn lot tip de zistis. E nou, Morisien, nou pe trouv sa depi MSM inn eli, nou pa kapav kontign aksepte sa. Se bann rezon poukwa sa gouvernman bizin ale, Bhai Habib. Mersi boukou e bon dimans a tous. Mersi boukou a oumem. Quant à la justice, le judiciaire, si, mo dir bien, si zame zidisier les li koronp par la cupidité, la gourmandise, si, mo bien dir, si zame les magistrature, les tribunaux, lezot koronp par linzerans politik, alor, dan se ka la, tou labalans an term zistis pou fose e bann ki inosan, zot lavwa pou toufe, e bann ki koupab pou gagn tout inpinite. Vwala, mo redir, si sa institision ki apel zidisier la, ki dan enn fason zeneral, li ankor enn bann institision ki pa manipile, pa dirize, pa swiv lord sorti swa dan salon, swa dan lakwizinn, me nou pe dir si zame sa institision la deraye, se lafin de tou nou sosiete, tou nou pei, tou nou leta de drwa. E lerla, seki ena kas, seki ena linflians, li ale enn deryer lot, e bann dimoun ki dan dif, bann dimoun ki pov, bann dimoun ki trouv zot anba lesel salaryal, sa bann dimoun la, zot lavwa pou tegn par lamem, mem si zot ena rezon, mem si zot dan ledrwa, dan zot drwa, vwala. Nou pran enn lot apel. Alo? Alo, wi, bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Wi, mwa, seki mo ena pou mo dir, seki, abe, kan ou poz enn kestion Morisien e lor bann nouvo parti, bann nouvo dimoun ki pe integre politik, bann nouvo parti, zot ena enn persepsion pou dir ou koumsa ki, be, zot pa konn sa bann dimoun la, se pa zot pou fer bien, zot pa pou fer bien. Me mo poz momem enn kestion. Eski pandan inn ariv plis ki 50 lane lindepandans, eski bann politisien ki ti avan sa gouvernman la, ek sa gouvernman la, eski zot inn fer bien? Me kifer nou kone bannla zot bann dimoun ki pa'nn fer bien, me selman nou pa le donn nouvo dimoun parski nou pa kone si pa zot pou fer bien. Me ki nou ena a perd? Donn sa bann nouvo dimoun la, lezot, koumsa bann seki ansien kone, si zot pa fer travay la, zot pou ale, tou dimoun kone, lezot pa vinn pran zot plas. Se sa ki lapopilasion morisien bizin met dan zot latet, tan ki zot pa pou donn nouvo dimoun, mem pa konn zot, pa fer nanye, parski omwin enn lot fami, zis de fami ki'nn zwir pandan 50 an dan sa pei la. Me ariv ler ki enn lot bann dimoun osi bizin profite. Ki nou kapav fer, si zot pa kone, si nou pe dir ki zot pou vinn fer bien ou pa fer bien? Eski sa gouvernman la, eski ena enn departman pe fer bien la aktielman? E kestion ki boukou defwa inn diskite, e tou dimoun konn mo lopinion lor la, mo rapel ou ki kan ou dir nouvo, ki ou le dir par nouvo? Enn dimoun ki zame inn poz kandida. Parski si li poze an 2019, oubien an 2014, li repoze dan prosenn eleksion, be li pa nouvo. Ou le dir mwa tou dimoun nouvo. E mo kone ki parmi bann dimoun nouvo ki pe aspir vinn Premie Minis, ena ladan ti kontan al, kouma pou dir sa, al les lame de so lider, Pravind Kumar Jugnauth, e aparaman Pravind Kumar Jugnauth inn dir dan parlman, mo pa invant nanye, hein, mo pa invante mwa. Inn dir ki pa selman mo lame li ti pe lese, li ti pe lick other part of my body. Al konpran ou, what other part of so body. Be apre sa dimoun la nouvo, Misie Nandcoomar Bodha. Li nouvo, li, li pa ti minis ki responsab trin, anfin, metro. Kifer pa'nn fer okenn, inn exanpte, inn fer enn derogasion pou Metro Express, pou environment, pou sertifika lanvironnman? Kifer? Ti pe prese? Kifer pa'nn konsilte bann abitan? Inn ferm isi, inn ferm laba, inn kre enn ta problem. Mwa, mo kone ki mo pe dir, kot mo reste la, enn kriz pou ariv kot mwa, parski enn kout isi ferme, laba ferme. Pou ki rezon pa finn fer seki ti bizin fer? Ti prese. Ti telman prese, be Misie Bodha, be dekadnase, bann inn kadnas informasion, be dekadnase, non, li pa pou dekadnase, Misie Sunassee, be pa fer mwa riye, Misie Sunassee, mwa ou dir nanye en ce qui vous concerne, parce que vous n'avez pas été au pouvoir, ni ministre. Sa de la ti minis, vous autres. Zot bizin konpran, Rama Valayden. Mo pa pou koz plis ki sa, dimann bann dimoun Rose-Hill, zot ti arout dan tou bann eleksion, kalite bate li'nn gagne. Donk, alor, nou bizin inpe realis. Mo panse, mwa, enn melanz de seki bon, bann ansien ek bann nouvo. Get bann lekip foutbol. La, ena foutbol Euro la. Gete, ena zis zenn ladan, bann premie fwa pe zwe, oubien enn melanz, enn lekilib. Se sa dan politik a Moris, nou bizin enn lekilib ant bann dimoun ki ena enn lexperyans, ki pena kasrol deryer, pe fer gadang-gadang deryer zot, e ki kan zot ti minis, zot inn fer zot travay, be li inportan tousala, bann signalman, inn ariv ler pou mwa, mo arete, e nou pran enn lot lapel. Alo? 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 Alo, wi? Wi, bonzour. Wi. Bon, David, bonzour. Wi, kisannla sa? Wi, se pa Angleter. Dir mwa non, ki landrwa? Langleter, Luton. Ah, Langleter, mama, promet. Be la ou dan bien la, pa ti travay si inn gagne laba. Ah, very happy, very happy. Ale, nou ekout ou. Bhai Habib, mo ekout enn radio zordi, ok. Ena de Alo? Fer. Alo? Alo, wi? Ou tann mwa la? Wi, mo, aster mo pe tann ou. Mo pa konpran bann zafer teknik. Wi, wi. Pa mwa ki responsab zafer teknik. Alo? Alo? Alo, wi? Tann mwa la? Mo pe tann ou, mwa, misie, mo redir ou, mwa, mo zis enn animater. Kote teknik, mwa, enn zero anba zero, mwa. Donk, pa koz ar mwa kifer, ki pe arive, I don't know. Ale, alezi. Alo? Pa pe tann, pa pe tann. Alo? Non, be mwa, mo pa antour, mwa, mo pa konn nanye dan teknik, mwa. Alo? Donk, vwala, zot signalman, aster la, mo kapav koz enn tigit. E ena enn lot lapel, nou pran enn lot lapel. Alo? Wi, bonzour. Bonzour. Mo ena de ti pwin pou... Alo? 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 Bhai Habib? Wi, koze, Bhai Habib? Alo? Wi. Enn konpagni inn pey 65 milion roupi la, soz, lamann, inn fer enn soz avek minis Maurice, avek so manager, sepa ki ete. Me isi pena okenn kes pou sa. Mo pa gagn konpran. Sa enn. Apre, Vikram Hurdoyal avek Pravind Jugnauth. Zot donn enn deal, sakenn personn pa pou dir nanye. Me pa zot ki fer zot lapey, nou ki fer zot lapey. Nou ki zot patron, zot bizin rann nou kont. Mo dir ou mersi. Vwala, mersi. E bon, sa boug ki apel Doyal, e enn ler mo ti pe apel li, pa ankoler, hein, mo kontan fer joke. Nou, bannla ti pe apel li Popet Lal. E anfet, Popet Lal pa enn komik, li. La, enn lot kiksoz ki enn imoris. Bon, seki mo pou dir, ou kite, ou ale, ou demisione kom minis, ou demisione kom depite, ou plore tou, dimoun sagrin ou, mwa mem mo'nn sagrin li. Apre lerla, finalman, ala ou'nn fini rerant bien avek ou ansien parti, e petet si zame ti ena eleksion parsiel, si zame, petet ou ti pou al kandida tou. Me ou fer lepep boufonnri, apel sa fer lepep boufon, pa bon, a. E ou pou pey li ser, si zame ou pou fer politik. Nou pran enn lot lapel. Alo? Wi, Bhai Habib, bonzour. Bonzour. Mwa, mo ti anvi koz enn tipe lor enn bann 20 mezir for ki ti pase pou Lalians Travayis. Me tou dimoun pe dir ou koumsa, kot kas la pou sorti pou transpor gratis, kot kas la pou sorti pou internet gratis, kot kas la pou sorti isi laba. Me kifer zame dimoun, lepep morisien zame pe poz zot enn sel kestion, kot sa 13 milion roupi seki Pravind Jugnauth inn ranz stati pou so baba la, kot sa kas la sorti? Sa kifer lepep zame poz sa kestion la. Me zot kestion se Navin Ramgoolam, so kof for, so isi, so laba. Me koz inpe lor Pravind, kot sa 13 milion roupi la sorti? E lor sa stati la inn mal forme sa, inn mal ranze sa stati la. Me kot sa kas la sorti? Sa ki lepep anvi kone. E mersi. Vwala, mersi. Ou kone, ena enn kestion ki ou kapav poze dan enn lot manier osi. Ninport ki gouvernman ki o pouvwar, ninport ki bidze ki enn gouvernman pase, ou kapav poz enn kestion, sa nou depans, sa nou reveni. Kan lakaz, ou ena pou aste tou kiksoz ki bizin dan lakaz, tou ti kas ki ou bizin garde kom saving, me ou fer enn kolonn kot ou met tou bann depans ki ou fer. E lor lot kolonn, ou met tou bann reveni ki ou ena. Donk, enn gouvernman, li fer li plis ankor, parski li depann lor reveni pou li fer depans. Alor, mwa, kestion ki mo poze toultan, kot pou gagne, pa kot pou gagne, explik mwa ou reveni. Donn mwa ou reveni, ou dir mwa li pou kout ou 150 miliar, ou reveni konbien? Ou reveni 100 miliar. Donk, nou pou ena 50 miliar defisit bidzeter, apel sa. Donk, ou nou export 100 milion e nou inport 150 milion. Donk, nou pou ena enn defisit komersial de 50 milion. Se sa ki nou bizin poze kom kestion. Les 20 mesures annoncées par l'Alliance Parti Travailliste, MMM et maintenant Nouveaux Démocrates, se bann sigzestion ki inn met devan lapopilasion pou ki ena diskision, pou ki ena deba. E mwa, toultan mo dir, mo redir ankor, nou ti ena enn kiltir de deba dan lezane 70, dan mo lepok. Sa kiltir de deba la inn disparet gradielman, res tre pe, e azordi ki dimoun dir, mo pou, mo kont. Swa li pou, swa li kont. Me nou diskit bann mezir la, nou gete kouma pou gagn reveni pou finanse, me pa nek dir ki mwa mo pa dakor ek sa, mwa mo pa dakor ek sesi. Ena dimoun lot fwa le dir sa, be bann madam pou gagn 1 an maternity leave, mo dir li, be, ki dir, be nou zom. Mo dir li, be li fasil zordi. Lasians medikal inn telman avanse, to kapav fer bann operasion, to vinn enn madam to osi, to gagn zanfan, e to gagn sa 1 an sabatikal. Se enn rezonnman, an. Me kifer tou sa letan la ou pa dir, kifer madam pa gagn tel zafer, kifer madam. Mo pa dir donn preferans madam, me bizin enn lekilib. Nou pran lot lapel. Alo? Alo, Misie Habib? Wi. Bonzour, Misie Habib. Bonzour. Misie Habib, mwa mo ena enn ti pwin pou fer. Yes. Mo tann nou Premie Minis pe dir koumsa ki li pe bizin enn mazorite trwa kar pou amenn reform dan pei. Me dimann Premie Minis la avan, se pa limem li pou eli, e dir li, e aster mwa mo pou donn li mo prop sondaz. Mo kone nou pe atann sa ek inpasians, sondaz ki pou vini semenn prosenn. Me les mwa dir ou mo sondaz zordi, 60-0 Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat e evantielman petet Rezistans ek Alternativ pou bat MSM dan eleksion ki pe vini. Dir Premie Minis koumans prepar enn ti travay dan karo kann pou li e so bann minis osi, so bann lezot minis, depite ki ena. Koumans fer aplikasion dan karo kann pou al travay. Vwala, e ena enn zafer ki nou bizin explik bien, se ki kan ou bizin enn mazorite de trwa kar pou pas enn lalwa, zot apel sa mazorite, qualified majority, zot apel sa. Me kan ou pena trwa kar mazorite, le bon sans dir ki ou asize, ou diskit avek lopozision. Ou fer enn diskision, bann negosiasion, e ou ariv lor enn laranzman, lor enn agreement, lerla ou fer pas ou lalwa, ou gagn mazorite ki bizin. Me non pa ki ou fer larogans, ou ignor lopozision la, e ou dir li vote. Me kouma li mor sa fer, kouma ou kapav dir mwa, vinn vot enn lalwa, ou lekel ou refiz diskit ar mwa pou nou ariv enn agreement. E pou ariv enn agreement, there should be diskision, there should be negosiasion. Or, pa'nn fer. Se de larogans koutimier dan ADN mem de MSM. Nou ena enn lot apel. Bonzour, Bay Habib. Bonzour. Se Patrice de Beau Bassin. Bay Habib, nou gagn enn speaker ki pe dir Rajesh Bhagwan ki bizin respekte parlman. Me se enn boufonnri, Bay Habib, pou respekte enn batiara koumsa. Pa servi, sorry, sorry, sorry. Pa servi sa mo batiara la, silvouple. Ale, sorry, Bay Habib, sorry, Bay Habib, mo dir batiara, me mo dir enn dimoun pe respektab selman, kouma dir. Enn dimoun pe respektab, vwala. Mersi, Bay Habib. Mersi oumem. Ben, vwala, nou remersie sa oditer la, nou konpran so resantiman, nou konpran so lakoler fas a set konportman indign, pa onorab ditou de lapar di speaker, e li tris seki pe arive dan parlman. Ou pa kapav retir enn PNQ. Ou kone ki ete enn PNQ? Kifer inn amenn PNQ? PNQ zour parlman mem, dan gramatin, lerla li avoy so PNQ. Ou retir PNQ la, pa fini, ou interonp enn dimoun ki pe koze, pe intervenir, ou aret li, e ou dir enn dimoun kouma Bhagwan ki eli depi 1983 ziska zordi, enn sel fwa li pa'nn sorti premie, sinon tou kou li sorti premie, de manier zeneral, si mo statistik bon. Ou enn dimoun kouma ou, kouma ou kapav fer enn zafer koumsa? Ki manier ou kapav aroz ou ledrwa de mank direspe a bann eli di pep, a bann honourable members? Li, anfin, mo espere ki ou rol goalkeeper pa pou al odela de zeleksion. Kan eleksion fini, kan ou mars lor sime, mo gete ki gol ou pou bare. Ou pou enn goalkeeper lor sime osi, me nou a gete, nou a gete si ou kapav bar bann gol ki pou vini. Nou ena enn lot lapel. Alo? Alo? Alo, wi? Bonswar, Bay Habib. Bonswar, wi. Bonzour, bonzour. Bon apremidi, wi. Sorry, se bon apremidi. E mo abitie ekout emision, e osi mo deza zwenn ou enn fwa dan Quatre Bornes, kot enn kamarad apel Youyou. Mo pa konn. Ah, bien sir. E mwa, mo ti et enn partizan, kapav dir, kot twa e Kavy Ramano dan bann eleksion pase. Me mwa, valer di zour, mo pran enn pozision e mo pe donn enn koudme enn kamarad ki vinn dan sirkonskripsion isi, se Veda Baloomoody. Pou mwa, par rapor a eleksion ki pe vini deryer nou laport la, mo ti swete ki boukou bann dimoun konpran ki valer di zour, se rezim MSM ki vinn o pouvwar avek bann ki demisione MMM, bann Alan, Kavy, Exo, Steve, tou sa bann la la, se zot ki donn sa lapwi a MSM vinn dan sa fason la. Me seki mo kapav dir ou, prosenn eleksion ki pe vini, bare garde, Ba pe dir 60, si ena 62 isi, ek so bann best loser isi, Travayis ek MMM ki pou gagn eleksion. Sa enn, ek deziem, kifer gouvernman pe fer bann promes zis avek larzan, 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 e ena dimoun pe krwar ki zis larzan ki pou kapav fer zot gagn tou zafer, ki bien pa bon, parski kan ou get valer roupi pe depresie, li normal sa. Zordi pe met enn sif tax, sa koumadir, ou ti pe pey enn bwat fromaz 100 roupi, aster vinn 200 roupi. Me si 15% TVA rant ladan, ou pey 30 roupi TVA. Aster kisannla ki bizin pey sa? Se bann kontribiab ki bizin pey sa. Bann dimoun ki pe travay, pe aste, pe manze, bann vie dimoun sirtou. Pe zwe avek zot konsians, pe fer zot krwar ki, koumadir, pe donn zot larzan, me selman finalman zot mem ki pe pey tousala. Yes, vwala, e ou enn dimoun tre onet e tre fran, ou deklinn, ou mem dir ki ou'nn fer, ki parti, ki bann kandida, ki bann eli ki ou ti pe siporte, e ou'nn dir, selon ou, ki pou arive dan prosenn eleksion. Nou salie ou e nou kontan ki dimoun pa atase avek enn parti politik, kel ki swa, atase avek bann politisien, kel ki swa, ou fer ou lespri travay e ou swazir seki ou bizin vote, ou ki swazir. Parski bann politisien, de manier zeneral, zot, dan zot mem, dan zot ADN, dan zot disan, dan zot manier fer, se koz manti. Fer bann promes ki zot kone pa kapav tenir. Mo bizin de manier zeneral, hein, mo pa ve dir ki lopozision aktiel pe fer li, me nou bizin veye e nou bizin asire ki seki promet pou fer, zot fer li kan zot ariv o pouvwar. E ou pa fer kouma MSM, aster la pe al fer lalwa lor reform elektoral, pe fer lalwa lor finansman parti politik. MSM fer lalwa lor finansman politik, vous autres, MSM c'est le symbole de money politics. E laprev, al lari Edith Cavell. Al lari Edith Cavell, ou pou trouv le symbole de la corruption, de larzan e politik. MSM enn sanpion li. Me mintnan, gete ou. Nou ena Hassan de Triolet. Wi, Bhai Habib, salam alaikum. Wa alaikum salam, bonzour. Bonzour, bonzour, bon apremidi a tou lemonn. E, Bhai Habib, zisteman, mo tann Premie Minis pe kritik lopozision par rapor a sa bil ki linn amene dan parlman konsernan finansman parti politik, ki lopozision pe refiz vote. Me, Bhai Habib, le Premie Minis, mo kone, bon, kone kan enn dimoun nwaye, tou seki li trouve, li rod atrape pou li sorti. Mem si li trouv enn fey sek, enn lapay kann, enn fey zournal pe flote dan delo la, li pou rod trape pou li sorti. Mo gagn linpresion, bon, le Premie Minis inn fini anterioriz ladefet kelkepar. Alor la, li pe esey zwe sa rol la. Me Habib, enn finn met zot devan enn fe akonpli. Si enn dimoun vreman li ti ena sa volonte pou asenir sa problem de finansman parti politik la, se pa la a kelke mwa ou kelke semenn de zeleksion. Li ti bizin fini fer li o debi so manda. Li zwenn tou dimoun ki ena, ki li lasosiete sivil, ki li bann parti parlmanter, extra-parlmanter, tou dimoun ki ti kapav ede dan fer sa proze de lwa la vinn enn reisit. Li ti kapav zwenn zot tou, apre, alafin di zour, ti pou debos lor kelke soz ki ti pou amenn dan parlman, pa ti pou ena tou sa problem la. Bhai Habib, an 2005, gouvernman dalor ti amenn enn proze reform elektoral. Ou kapav dir mwa kifer sa proze la pa'nn reisi, ou pou enn tipe konn plis? Bhai Habib? Me se enn reform kot ti pe met enn doz de proporsionel, tousala, e a seki mo rapel, MSM, e notaman Sir Anerood Jugnauth, feu Sir Anerood Jugnauth, e ena enn parti, zot pa ti dakor ar sa. Vwala seki mo'nn konpran. Bon. Me ti fer de select committee sa, Bhai Habib. Exakteman. Ti ena select committee Ivan Collendavelloo e Emmanuel Langsing. E Emmanuel Langsing, li ti enn minis lazistis di gouvernman, me li ti sorti dan MSM. Wi. Hein? Plis ti ena rapor sak. Exactement. Alor, wi. E si a lepok, Pravind Jugnauth inn trouve avek rezon ki li pa bizin vot sa reform la, reform la pa'nn vini, pa'nn realize, me azordi, kouma li kapav kritik lopozision kan napa pe vot sa bil ki li, li'nn amene la, enn fe akonpli met devan zot, kouma li kapav ena lodas vinn kritik zot? Li bizin retourn an aryer an 2003 pou li al get enn kou. E si mo pa fer erer, mo dir bien, si mo pa tronpe, hein, feu Sir Anerood Jugnauth, kelkepar ti dir ki mwa, mo ti dir Pravind napa aksepte sa reform la, zame to pou resi vinn Premie Minis. Azordi, ena enn proporsionel dan Rodrig. Dimoun dir li pa bon. Me OPR inn amenn so manda 5 an. La, sa gouvernman ki ena la, li pe amenn so manda 5 an. Ou nek ena pou met enn lalwa anti-transfiz. Si ou met enn lalwa anti-transfiz, be personn pa pou bouze. E mo termine, Bhai Habib, Pravind Jugnauth pe dir, lopozision pe kritik ogmantasion pri. Li dir, ena problem dan Lamer Rouz, bato pe bizin fer letour, lot, lot. Me selman li pa dir ki li pe depresie nou roupi volonterman, dolar inn vinn 48 roupi, de facto, tou bann lartik nou pe inporte, li pou kout ser. Se sa ki li ti bizin dir lapopilasion. Mersi, Bhai Habib. Bonn zourne, bonn kontiniasion. Mersi, mo zis rapel ou ki, efektivman, kan le MSM, MMM ti o pouvwar, zot inn donn lotonomi a Rodrig e zot ti osi fer enn amannman pou permet enn doz de proporsionel. Sepandan, apre enn eleksion, ena bann dimoun inn kite, inn sanz bor, e sa inn fer ki sa parti ou lalians ki inn gagne, li kapav perdi so mazorite, e sa ti enn zafer ki bolom Jugnauth, setadir Sir Anerood Jugnauth, ti pe dir dan parlman, e Paul Bérenger ti dir li, non, kapav trouv enn sime, e efektivman, zot ti fer enn demars ki kan de dimoun cross the floor, ena de nomine lor proporsionel rantre pou ki gard sa rezilta de zeleksion rezional. Donk, mo pa panse ki se enn problem, me mo redir li, si ou met ou larogans de kote, si ou pran ou ego, ou met li anba, ou met li anba arad ter, si ou aksepte ki dan enn demokrasi, bizin ena konsiltasion avek lopozision, non selman lor reform elektoral, lor finansman politik, me osi lor tou bann lezot gran, gran lalwa. Bizin enn, me kifer pa kapav diskite depi avan? Kifer pa kapav, sakenn ena bann komision, lopozision ena enn komision edikasion. Kan ou ena enn zafer lor ledikasion, be nou zwenn, nou koze. Ou rapel lor Diego, ou rapel lor Chagos, tou lopozision ti deryer, ti mem ena enn komite interparti pou Chagos, pou nou al fight nou case dan deor. E, be, nou bizin fer enn zefor, vous autres. Ou pa kapav deklar arogan, ou pa lerwa ou, ou mem pa prins. Mo pa pou dir ou prins kiler, me ou pa enn prins, ou pa lerwa, ou pena okenn drwa ki ou mem desid tou e tou. Dan ou parti, biensir, bann la dir, felisitasion o Premie Minis. Enn minis de finans, kan li fini koze, li dir, gras a nou Premie Minis, la sazes e la klervwayans e lintelizans e whatever. Aret fer sa. Sa bann vie zistwar. Nou ena Zagamo. Alo? Alo, salam alekoum, Saheb ji. Wa alekoum salam, Chota Saheb, bonzour. Ale, Saheb ji. Koze ou. Lemond kone ki enn zanfan pe sey sintetik pou lapremier fwa. Li al tase, mo dada. E plis, seki pe rant dan ladan, li pa kapav sorti. Li inposib. E bann zanfan ki pa ankor rant dan ladan, bizin fer lame, latet, lipie pou zanfan li pa rantre. Ena boukou mama, papa ki pe plore. Zanfan pe mor avek overdoz. Zanfan pe kit lili dan lakaz avek sa nisa sintetik la. Zanfan pe dormi dan lakaz lisien, mama pe dir. So leker pe desire. Li vre, bann bos pe kas lerin marsan lamor, paran ek zanfan mem, so lerin pe kase. Savedir, vreman, misie Nevin, ayo, ena trwa kar vie dimoun dan Moris, zanfan pe mor aksidan moto, plis sintetik, overdose, be enn zour ki pou reste dan sa 1.2 milion popilasion la? Bann politisien, hein, bann politisien ek bann marsan lamor ki pou reste. Savedir, misie la, dan enn lekol segonder ou primer, ena enn sel laport pou antre, plis sorti. Ena zanfan dan break ki bizin veye ki profeser, ki non-teaching staff, ki zot pe bwar dan boutey delo Vital. Ler mwa Zagamor, mo pe travay a profeser Arsène Rafa, Terre Rouge, si enn zanfan komet enn ofans, rekter la tir enn gran tablo, ekrir sa zanfan la so nom dan enn gran mo ki ofans li, ki komet enn ofans. Hein? Tou seki pou pas dan lantre lekol pou get zanfan la so nom e dan ki klas li ti ete. Nou pe fer enn request a bann maulana, bann swami, tousala, bann lom relizie, al dan rekter, rekter gramatin, dan lekol, zot gagn lekol, loto duty free, al koz ek bann zanfan enn tigit, se enn dernie sans sa, Akridao. Mersi, savedir. Mersi, Zagamor, e sa zafer sintetik la, e li vreman terib. Kan mo ti dan enn lot radio, Radio One, mo ti fer enn seri bann lemision, bann dosie lor ladrog sintetik, e mo zwenn bann dimoun ki ena 17 an, zot dan ladrog sintetik depi laz 13 an. Ou imazinn ou, ena bann zanfan pa tro lwin depi kot mwa, paraz Angre Martial, e garson la, bann enn dir li, "Sey sa," e li'nn fer kobay, li'nn seye, e li'nn mor, inn trouv so lekor anba laboutik. E ena boukou bann zenn inn gagn problem sintetik, e dan lekol, dan bann kolez, ikonpri bann gran kolez rwayal, kolez Sint-Espri, kolez Sint-Zozef, ou just name it, partou ti ena sa problem sintetik la. E vwala, nou espere ki gagn enn gouvernman ki pou kapav vreman pran bann mezir odela de bann dialog, odela de bann diskour, odela de bann promes. Nou pran enn lot lapel. Alo? Alo? Alo, wi. Wi, bonzour. Bonzour. Wi, se Ashley. Wi, Ashley. Bonzour, ba, korek la? Wi, korek la, ou res pre pran la, ou? Wi, wi, Bay Habib. Alezi. Bon, ou dir enn zafer, Bay Habib. Sa koufou ki Pravind Jugnauth ena la. Hein. Letan lopozision ti poz kestion lor Avinash Gopee, Bay Habib. Hein. Sa mem mari koufou sa, Bay Habib. Hein. Bay Habib, sa koufou la gagn groser enn container 40 pie. Papa ou. Ou kone ki fer mo pe dir ou sa, Bay Habib? Hein. Imazinn ou, bann la pran later Leta. Korek? Fer vila, sepa ki pe fer, la vann enn 168 milion, si mo pe fer erer, koriz mwa, plis ki 150 milion dolar. Papa. Aster, seki nou trouve oblize la, Bay Habib. Aster, imazinn ou konbien kontra, konbien larzan sa boug la gagne. Avinash Gopee la, se zis enn pretnon sa, hein. Li koumadir enn marionet sa. Bann la servi li. Korek, nou fini sa, aster, nou vinn lot soz, lor klinik. Enn sinp zeneralis, Bay Habib. Korek? Kouma enn sinp zeneralis kapav ena trwa klinik? Hein? Sa si enn pretnon sa, Bay Habib, hein? Enn Fantomas ki deryer sa, pli tar sa pou vinn lor so nom. Wi, wi, kapav. Bay Habib, sa dimoun ki apel Fantomas la, li. Se pa li ki pe roul nou pei. Ou pe konpran ki mo pe dir ou la, Bay Habib? Sa vedir Fantomas ki vre Premie Minis, ou le dir mwa? Wi, Fantomas vre Premie Minis. Se pa li ki pe roul nou pei. Ena enn dimoun apel li Dimapet. Ah. Mo pe dir ou, se limem ki pli danzere ki sa pei la, li mem ki pli danzere dan sa pei la. Me Pravind Kumar Jugnauth kote alor? Non, sa, mo pa al dir enn mo la, Bhai Habib. Sa, ah, pa dir sa, pa dir sa, pa dir sa, pa dir sa. Mo pa al, anfin, pli bet ki bet. Mo pa al dir enn mo, pli bet ki bet li. Wi, wi, pa dir, pa dir. Ok, Bhai Habib, pou tir zot lor pouvwar, Bhai Habib, li pou extrememan difisil. Zot fer tou mwayin pou gard pouvwar. Zordi, mo pe dir ou enn zafer, Bhai Habib. Lepep la, mo dir le parti MSM, li met enn minot dan so lame, enn minot dan so lipie, enn lasenn dan so lipie, Bhai Habib. Kouma sa kase sa, Bhai Habib, sa lepep la respir enn bon ler. Nou gagn nou liberte. Sa lasenn la, apel sa lasenn MSM. Samem ki pe blok nou demokrasi. Me selman pou tir sa dan nou lipie, Bhai Habib, move zefor bizin fer la, Bhai Habib. Pou tir sa MSM la lor pouvwar la, Bhai Habib. Ou krwar fasil la, Bhai Habib, avek sa kantite larzan zot ena la? Ok, Bhai Habib, se tou mo ena pou dir. Li pa fasil ditou, Ashley, e mo zis pou dir ou ki ena money politics, savedir larzan, ena kominalism e rasism, ena Bangladesh ki vote, ena frod ki kapav fer atraver ICT avek koudme le gran frer indien de l'Inde, Mister Shri Modi, ena osi bann gran exper informatik sorti Israel, zot ti la an 2019, e donk tou sa bann danze la, la, me lepep, okenn sa bann baraz la pa kapav anpes lepep vot out a government. Pena sime, lepep ki bizin pran, e si li kler ki lopozision ena plis ki 50%, 55%, 60% de sifraz exprime, inposib pou li gagne malgre tou sa bann zafer la. Avek 35%, li pa gagn pli boukou siez ki sa lot la ena 60. Li pa existe. Donk, pran ou responsabilite zordi. Si demin ou panse ki sa gouvernman la li bon, ou vot li, li revinn o pouvwar, be lerla pa vinn pas 5 an pou vinn lor bann radio, vinn plegn ou mizer. Antouka, pa avek mwa. Ou pa kapav fer nanye, pena sime. Parski ou ki ena sa responsabilite la. Mwa, mo ena enn sel vot. Mo pena 20 vot, 2000 vot, mwa. Me ou, ou bizin pran ou responsabilite. Si ou trouv gouvernman la bon, mwa, mo enn demokrat, mo aksepte tou verdik ki lepep done, zame mwa mo dir ki lepep an tor. Sa, li pa dan mo stil. Mwa, mo dir, si lepep inn vote, be, lepep inn vote. Mazorite, seki inn gagne. Me se ou ki bizin responsab, se ou ki bizin panse ki devwar e ki obligasion ou ena anver ou pei. Mo pa pe dir ou ki pou vote, mwa. Ou kone ki pou vote. Donk, nou ena lot lapel. Zot dir mwa, ena enn lapel mo krwar pe rantre la, pa grav. E nou redir ou ki nou ena enn lapel, zisteman. Ou trouve lapel la vini mem li. Alo? Alo, bonzour, Bhai Habib, mo apel Akshay, mo ti advisor Minister Infrastriktir Piblik, taler la mo ti tann ou koz lor metro, lor problem se EIA, sa. Mo ti anvi zis koz lor lefe ki metro, kan gouvernman Travayis ti fer le feasibility report, toultan ti fer feasibility lor piloti, setadir lor enn kolonn, e metro la ti pou anler. Donk, nou pa ti neseser fer drin, pa ti neseser fer EIA, pa ki ete, parski zafer la mem ti pas pli lao, ou konpran? Sa pa ti pou afekte okenn biznes, pa ti pou ena aksidan bann pieton, aksidan bann lezot izaze de larout. Me seki inn arive, se ki lavey de eleksion zeneral an 2014, le Premie Minis ti avoy enn advisor, enn senior advisor an Singapour, sete les experts singapouriens ki design tou le trik, hein, du metro o debi. E li'nn pran le proze, li'nn sote, li'nn rant dan MSM, e lerla, mo bien rapel, tou dimoun rapel, delo pena pa dan pei, ki metro pou fer, sete le slogan du MSM, zis pou elir, pou gagn le vot. Enn fwa eli, zot inn kontign avek le proze metro, me alaplas de fer konstrir sa lor piloti, kouma mem le loan du metro, inn gagne pou konstrir lor piloti, me mwins stasion, Bhai Habib. Seki bann la inn fer, inn pran le proze, met sa sur le sol, e krwar zot inn save larzan lor fer al an air. Donk, zot fer plizier proze osi avek larzan metro, ki zot pa pe dir dimoun, zot balans le sif, me selman alafin di zour, le ridership ki ti bizin pou le metro break even, setadir koumans omwin achieve seki return on investment, koumans revini enn tigit. Donk, sa pankor arive. Ek le metro, tou le zane, le gouvernman depans de santenn de miliar dan le bidze, korek? Me dimoun pa pe realize, e de metro zame pa afise dan le statistik di gouvernman. Li pas lor enn lot trik, mo krwar, seki bann inn explik mwa. Vwala, e de kiksoz. Mwa, kom enn sitwayin, le metro ou le trin ou tram, kom enn mod de transpor piblik, enn mod alternativ de transpor, il n'y a pas de problème, il n'y a pas de grande discussion. Le problème, c'est que le Métro Express, antan ki enn proze, antan ki enn antrepriz, li enn fayit sur le plan financier. So direkter, sepa so, pa kone kouma apele, chief executive, inn fini ale. Inn al gagn enn lot plas dan enn lot landrwa. Me mo pa kone sa lot konpagni etranzer la, eski zot get bien sa? Enn dimoun ki finn amenn enn esek finansie. Le metro, le proze metro a ete enn esek finansie. Pa neseserman enn esek kom enn mod de transpor alternatif. Boukou dimoun kontan vwayaz par metro. Bann la dir mwa, metro, trankil, ou ale, dan tan minit, ou fini rantre, et cetera, et cetera. Sa, li ok. Kom enn mod de transpor, wi. Kwaki li pa'nn diminie trafik routie, li pa'nn diminie, kouma nou apel sa la, sime bloke, bouson, kouma zot dir li. Ale roule, mwa mo roule ninport ki ler, mo trouve ki teribleman bann sime bloke, malgre metro, ou'nn fer bann pon, tou sort kalite pon, kan ou fer tou sort kalite pon, ou rann sime vinn inpe pli bon, me pli bann dimoun vwayaz par zot loto, zot. Enn dimoun, li pou pran so loto, li pou vinn met kot enn lagar a Curepipe, mo kone kot sa, pena okenn garanti kan li retourne so loto, tou bann kiksoz ankor ladan, dan loto la. Si se ne ke loto la inn disparet. Bann mazisien ki ena dan Moris. Donk, bann la inn aprann sa gouvernman de tout fason. Donk, ala seki mo pe dir ou, ala, larezi dir mwa, stop. Nou fer enn poz mizikal, inpe letan nou va tann enn bon lamizik la. Ale. Ou koze, nou tande. Une émission hebdomadaire les dimanches de 13h à 15h présentée par Bhai Habib sur Mo Radio et Mori News. Connecting Mauritians around the world. Connecting Mauritians around the world. Mo Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Mo Radio, sur moradio.com, mauradio.com. Mwa ki ti a bien kontan pou mo gagn enn fam ki konpran lavi, pou mo kapav fer inpe lekonomi. Me finalman, destin zot fer mwa pou marye avek Anita. Sa fwa la mo krwar mo finn zwenn ar mo mari. Kan li kwi lanti dan so karay, bizin mars soumarin, ayo. Pou to plonze rant ladan pou zwenn ar de lagrin lanti. Ler mo koz ar li so rezon, li nom lekonomi, ayo. Pa lekonomi, ya pe koze, mo pe gagn plemoni. Mo pe gagn tremoni. Mo santi mo pe deperi, oh lola eh, oh lola eh, oh lola eh, oh lola eh. La eh, la eh, la la la, oh lola eh, oh lola eh, oh lola eh, oh lola eh, la la, la eh, la eh, la la la. Me toulong lasemenn, ya piy mwa ravet, so toufe pre, so toufe inondasion, so bouyon lasesres. Lontan mo ti dan bez, aster la mo finn trouv dan realite. Kom di poet, bizin res sklav dizinn dan lagreab. mo kit simin lamor, mo al ver simin de laverite. Savedir mo kit Anita, mo pran Sabrina. Avek Sabrina, mo ti krwar mo pou viv pli lontan radio. Gramatin tanto dan mo fami, li donn mwa matier gra. Ler mo koz ar li so rezon, li dir mwa li pa Anita radio. Mo'nn gagn enn fam, mo dir ou, ki pe rann mwa kabri. Li a pe rann mwa kabri. Mo santi mo pe deperi. Oh lola eh, oh lola eh, oh lola eh, oh lola eh. La eh, la eh, la la la. Oh lola eh, oh lola eh, oh lola eh, oh lola eh, la la. La eh, la eh, la la la. Mwa ki ti a bien kontan pou mo gagn enn fam ki konpran lavi, pou mo kapav fer inpe lekonomi. Me finalman, destin zot fer mwa pou marye avek Anita. Savedir mo kit Anita, mo pran Sabrina. Avek Sabrina, mo ti krwar mo pou viv pli lontan radio. Gramatin tanto dan mo fami, li donn mwa matier gra. Ler mo koz ar li so rezon, li dir mwa li pa Anita radio. Mo'nn gagn enn fam, mo dir ou, ki pe rann mwa kabri. Li a pe rann mwa kabri. Mo trouv mwa, mwa pe deperi. Oh lola eh, oh lola eh, oh lola eh, oh lola eh. La eh, la eh, la la la. Oh lola eh, oh lola eh, oh lola eh, oh lola eh, la la. La eh, la eh, la la la. Oh lola eh, oh lola eh, oh lola eh, oh lola eh, la la. La eh, la eh, la la la. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Mo Radio. Ena mo garson dan mo lakaz la, touzour mo ti koz avek li. Mo dir, piti mo garson, ekoute parol to papa li dir twa. Parol papa li dir twa, li dir enn zour kan to mars, letan ki to mars lor sime, napa Li ti gete mwa, li kriye, li dir, papa, wi, to mem mo papa. Pa bizin ki to kas to latet, anou al dan laboutik, nou koze. Letan ki nou rant laboutik, piti la pran dever, li lave. Li vid divin, mo kontan, mo may dan so likou, mo danse. Mo kriye, piti, piti, ala li kriye, papa, papa. Mo kriye, piti, piti, ala li kriye, papa, papa. Mo kriye, piti, piti, ala li kriye, papa, papa. Mo kriye, piti mo garson, mo dir to fer mo leker kontan. Letan nou vini dan laboutik, me papa piti finn soule. Piti finn may mo likou, ala ki mama get sa, li ankoler. Mama get sa, li zalou, li dir, wa dire de kamwad ki pe vini. Piti get sa, li konpran, li may dan likou so mama, li danse. Li kriye, mama, papa. Piti a dan laboutik, nou ti kamwad. Dan laboutik, nou ti kamwad. Me wi, la mo dan lakaz, mo respe. Mo kriye, mama, piti. Mo dir a dan laboutik, nou ti kamwad. Dan laboutik, nou ti kamwad. Me wi, la mo dan lakaz, mo respe. Ala. Letan nou vini dan laboutik, me papa piti finn soule. Piti finn may mo likou, ala ki mama get sa, li ankoler. Mama get sa, wi, li zalou, li dir, wa dire de kamwad ki pe vini. Piti get sa, li konpran, li may dan likou so mama, li danse. Li kriye, mama, papa. Piti a dan laboutik, nou ti kamwad. Dan laboutik, nou ti kamwad. Me wi, la mo dan lakaz, mo respe. Parol mo dir mo piti, mo dir toultan to koz koumsa. Si toultan to rezonn koumsa, tou dimoun ena bizin kontan twa. Mo kriye, piti, piti, ala li kriye, papa, papa. Mo kriye, piti, piti, ala li kriye, papa, papa. Mo kriye, piti, piti, ala li kriye, papa, papa. Mo kriye, piti mo garson, mo dir to fer mo leker kontan. Kase li bien. Letan nou vini dan laboutik, me papa piti finn soule. Piti finn may mo likou, ala ki gete sa, wi, li zalou, li dir, "Wa dire de kamarad ki pe vini." Piti gete sa, li konpran, li may dan likou so mama, li danse, li kriye, "Mama, papa, ti dan laboutik nou ti kamarad, dan laboutik nou ti kamarad, wi, ler mo dan lakaz mo respe." Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, li kriye papa papa. Mo kriye piti piti. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Ou koze, nou tande. Une émission hebdomadaire les dimanches de 13h à 15h, présentée par Bhai Habib sur Mo Radio et Mori News. Connecting Mauritians around the world. Connecting Mauritians around the world. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Voilà, rebonzour Fariha ki pou prezant nou les grands titres de la presse locale e taler, Yogita ki pou prezant nou enn grand titre de la presse étrangère. Rebonzour Fariha. Rebonzour zot tou ki pe get nou aktielman. Nou koumanse par gro tit, Weekend, le Gopi deal de 3 milliards de roupies allume l'hémicycle. Nou ena enn gro karikatir anplis de sa, ki pe pwint ver CWA, l'étau se resserre autour du directeur général Prakash Maunthrooa. E yer nou ti ena enn lamars pasifik kot gouvernman bizin bat karte, le gouvernement sommé de faire marche arrière. Dan L'Express, nou ena enn gro tit lor violans sexiel, une victime de 4 ans et ses agresseurs de 6 à 7 ans. Nou osi ena relativite salarial, 119 000 employés concernés et les autres sont touchés. Pravind Jugnauth, li, li pe dir dan so komite elarzi yer, demin parti malin osi pou zwenn lopozision. Sekter otelie, paz 6, travailleur étranger est égal hospitalité mauricienne en danger. Dan 5 Plus, Ekta comble en coin de kout, ena de lartik, l'horrible deuil de trois nouvelles familles, e enn lartik osi à suivre, lor enn viktim d'un accident il y a un mois. Nou ena osi enn bann tit, relogement des squatteurs à Bambous, entre soulagement et incertitude et angoisse. E osi, kan lokater vinn propriyeter, à Vacoas, un couple accuse Étienne Sinatambou de squatter sa maison. L'ancien ministre, les lieux sont occupés légalement depuis 10 ans. Dan Sunday Times, Blue Eye Boys over Blue Eye Boys, my lord. Gro tit lor Sunday Times, protection occulte, nou ena de text lor Avinash Gopee, est-il l'homme de paille de la cuisine, veut savoir l'opposition. E nou ena osi enn text lor Prakash Maunthrooa. Nou ena an blok, l'affaire Saint-Louis, la cour danoise confirme que des décideurs mauriciens ont reçu des pots-de-vin. E nou ena enn zoli interview de Osman Mohamed lor Metro Express. Inacceptable que le Metro Express ne publie pas son bilan financier depuis 4 ans. Epi, le défi, sorry, le Dimanche Hebdo, nou ena an gro tit, sous une tente de fortune, Marvin, l'homme qui vit dans la forêt. Nou ena osi enn lot tit, À cœur ouvert, Chanel, Louis, la nouvelle étoile du lancer, en page 58. E osi, nou ena enn ti pti tit an paz 3, Victoire des travaillistes en Grande-Bretagne, Maurice dans l'espoir d'une solution rapide sur les Chagos. E Star, nou ena de retour du Hajj depuis une semaine, Asma Dulloo aveugle, mo'nn finn trouv Kaaba Sharif avek mo leker. Nou ena osi dan bann ti pti tit ankor, sport. Coach sportif Adam Mousson dir, le sport est le moyen idéal pour se valoriser. E vwala enn tipe bann tit an gro, Habib. Mersi boukou e mersi pou lekout. Vwala, mersi. De ti remark avan nou pran enn prosin lapel. Enn remark, se ki Pravin Kumar Jugnauth inn dir, taler parti malin osi pou rant dan lopozision, dan lalians lopozision. E se enn boutad, biensir, li pe fer enn joke, me nou kapav tourn joke la dan enn lot manier. Sertin dimoun inn dir mwa, petet ki pou ena eleksion parsiel dan nimero 10, MSM pa pou met kandida, e petet se parti malin ki pou reprezant le MSM. Deziem afer, se eski larive o pouvwar, le retour du Parti Travayis angle à la tête du Royaume-Uni, eski sa pou favoriz la demann, la revandikasion de Leta morisien an se ki konsern Chagos? E mo pa kone. Fode pa nou oubliye ki se enn gouvernman travayis ki ti o pouvwar kan ti detas Chagos depi dan teritwar morisien, seki kontrer a konvansion internasional, dir ou pa gagn drwa demanbre enn koloni avan ki ou donn li lindepandans, e sete enn parti travayis ki ti o pouvwar alepok, e nou demann nou si le gouvernman travayis ki pe vini la, eski li vreman pou ena enn latitid pli soup, pli korek alegar de lil Moris, de la Repiblik de Moris. Ena boukou dimoun poz lakestion. Mo ena enn kamarad, kan mo pe koz sa, li dan studio, li pe sakouy so latet, li pe dir non. E mo panse ki li vre, bann travayis ki zordi, kifer zot pa al rann nou Diego Garcia, e kifer zot pa gard, e ou la, zot pou rann Diego Garcia, me pou ki rezon zot pou rann Diego Garcia? Azordi, ena de pwisans rezional tre prezan dan set parti di mond, ena Lind e ena Lasinn. E ou krwar Amerikin pou tir so baz, li pou ale? Angle pou donn Chagos a Moris, e lerla se Moris ki pou negosie ek Lamerik, Etazini Damerik? Non, ena inpe de, mo pa krwar. E nou pran lot lapel. Alo? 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 Wi, Bay Habib, bon apremidi, bon apremidi tou bann oditer isi e ayer. E la, dan Plaine des Papayes, dan Plaine des Papayes, pe fer fre, pe fer so? Enn ti freser akseptab, ena soley, ek enn ti labriz, zoli letan. Pa kouma dan Curepipe. Wi. E, Bay Habib, wi. Swit a mo dernie intervansion, mo'nn gagn linpresion e mo'nn pas pou enn partizan di gouvernman. E ou kone, mo'nn gagn sa linpresion la. Avek ou bann komanter ki ou'nn fer. Mo pena problem lor la, nou lib pou nou lopinion. Me selman mo pou dir ou enn zafer, Bay Habib, ou kone ki nou intervenir depi lontan lor bann sa phone-in emision la, e ki nou donn nou lopinion, e ki depi 20 an konstaman, mo finn kontigne koz lor bann zafer rapor lodit, lor zafer frod, koripsion, lor zafer finansman parti politik, e problem delo, tousala. Donk, sa bann problem la inn existe pandan tou le gouvernman, e sirtou problem ladrog, tousala inn existe pandan tou bann gouvernman, e ki nou pa tro dakor ek sa, e ki pou dir ou ki mo pa enn partizan, me nou donn nou lopinion, kouma nou santi nou lib. E nou pou koz touzour lor finansman parti politik, Bhai Habib, lalwa, deba mo krwar inn termine. E bon, kouma lopozision inn dir ki gouvernman pena mazorite trwa kar pou amenn lalwa la, e ki ti bizin select committee tousala pou tom dakor pou amenn enn lalwa, mo 100% dakor lor sa bann zafer la, pena okenn problem, mo dire, ou deklans enn deba pou trouv enn solision pou amenn enn lalwa ki konvenir a tou dimoun. Me selman, anmemtan, Bhai Habib, sa ki mo pou dir ki souvan nou finn ena dan bann program parti politik pou amenn enn lalwa lor finansman parti politik e ki zot deza ena zot lide ki kalite lalwa zot pou amene. Me malerezman, ena parti politik, kan pa ti ena mazorite trwa kar, pa finn amene, kan zot finn ena mazorite trwa kar osi, zis samem kan MMM, MSM ti vinn ansam, zot ti amenn lalwa la, me kouma nou tou kone ki sipozeman MSM pa ti dakor ek lalwa la. Zot pa ti dakor, me malgre sa, zot ti al ansam dan eleksion an 2005. Donk, mo panse ki pou zot, petet ki li pa enn priorite, lalwa lor finansman parti politik. Me mwa, sa ki mo pe dir, Bhai Habib, ki novam, 5 an, parlman pou al disoud. E teknikman, gouvernman kapav roule ankor pandan 6 mwa. Donk, nou ena preske apepre, donk, nou som zilie, out, septam, oktob, novam, enn 9, 10 mwa par la, fasilman nou ena. Be, ou kone, zot ti fer parlman pou koz koze. Mwa, mo panse petet kapav les parlman la ouver, enn fwa pou tout, zot tom dakor lor sa lalwa ki apel finansman, konsernan finansman parti politik la. E ou kone, a zis tit, Xavier Duval finn dir li ki sa, avek sa lalwa la, pa pou ena enn free and fair election. Be mwa, kestion ki mo poze ki, eski san sa lalwa la, ena enn free and fair election? E mo pe ekout bann emision dan bann radio, tousala, Bhai Habib, nou ena enn oditer, kamarad ki abitie telefone depi deor, nou kamarad Bashir Khan. Li dir osi Angleter, inn al kone ki enn parti politik ou enn depite ou minis, inn donn enn tempo, sipa mikroonn, sipa ki zafer. Be li al bez ferme sa. Ou pe konpran? Me isi, an tout imidite, nou pe depans par santenn de milion dan kanpagn elektoral e sa li defavoriz bann ti kandida ki so mwayin limite. Be mwa, mo pe dir ou enn zafer, enn propozision, enn propozision ki mo'nn fer ki ouver parlman, tom dakor ki kalite lalwa zot anvi amene avek zot select committee, avek bann konsiltasion elarzi. Deziem propozision ki mo pe dir, ki si ou a dire zot pa reysi trouv enn solision, be mwa mo dir ou bizin amenn enn lalwa bien sinp, ki finansman parti politik li ilegal. Ou kone kan, si ou met enn lalwa koumsa, kan ou, ninport ki dimoun ki pou ena larzan akot li, li pa pou kapav dir larzan finansman parti politik sa, sinon li pou ilegal e pou ena bann sanksion pou sa bann zafer la. Mersi boukou, Bhai Habib. Mersi boukou. Zis mo dir ou ki dan mo komanter ki mo ti fer lasemenn dernier, apre ou intervansion, e mo pa pe dir a okenn moman ki ou enn azan ou enn partizan de MSM. Mo'nn dir ki sa inn donn enn linpresion, e mwa osi, seki mo'nn dir ou, inn donn enn move linpresion, e mwa, kom dabitid, ou konn mwa depi lontan, mo aksepte si mo'nn fer erer, mo'nn fer enn move analiz, enn komanter ki inzistifie, mo pou demann ou sorry, e mil exkiz, e nou zame mo pe asosie ou Zame mo finn asosie ou, ni avek MSM, ni avek MMM, ni avek Parti Travayis, ni avek personn. Nou konn ou lindepandans despri e nou kone ki ou abitie dir seki ou ena pou dir. Donk, mo redir ou, sorry si sa inn donn ou enn movez inpresion, ki seki mwa mo'nn dir, mwa mo'nn gagn enn movez inpresion, me mo dir ou enn zafer. Parlman pou disoud otomatikman le 21 novam. Donk, pa pou ena parlman apartir le 21 novam. Kan li pou kapav pas sa lalwa ki ou ena ou pe dir li, ki tou finansman politik vinn ilegal, kan li kapav pas sa lalwa la? Apre le 21, li pa kapav reini parlman. Parliament stands dissolved 5 an, dat pou dat, apre la première séance de la nouvelle législature. Sa se lalwa ki inn vote par MMM, PSM alepok. E de ce fait, mo pa trouve mwa ki manier kapav, ti vote an 92, mwa mo'nn bliye, me se ti enn gouvernman kot MMM ti la e ki'nn vot sa lalwa la. Donk, mo panse ki pa pou kapav disoud parlman otomatikman pou fini disoud, e apre disolision parlman pou apel parlman, sa parlman la pou ilegal. E ninport ki lalwa li pase, ninport ki bidze li pa kapav pase, mem kree anplwa li pa kapav anplway dimoun, parski tousala li fini enn parlman ki disoud, donk li pa existe. Me kouma ou kapav fer enn parlman ki pa existe pas enn lalwa? Donk sa se mo lopinion, e mo krwar li lopinion laplipar bann ziris. Nou pran enn lot lapel. Alo? Alo, bonzour, Bay Habib. Bonzour. Bonzour, Bay Habib. Bay Habib, ou pe swiv inpe football, Bay Habib? Pardon? Football, ou pe swiv inpe? Europa. Mo pa tro swiv do, selman mo zis tann rezilta. Bay Habib, mo pe get sa, mo pe get sa Europa la, Bay Habib, mo pe pans Moris, Bay Habib. Kan mo pe get Itali ek so bann vie zwer, mo pe get Lalmagn ek so bann vie zwer, mo pe get, soz, Belgium ek so bann vie zwer, mo pe get Denmark ek so bann vie zwer, mo pe pans Travayis, MMM ek PMSD, sa bann Nouvo Demokrat. Wi. Kan ou gete, Bay Habib, bann la isi, Bay Habib, kan ou gete, mo, Bay Habib, mo pa pe pran par Speaker, mo pa pe pran par, li pa mo fami, pa nanye, mo pa pe pran so par. Me parfwa, kan ou gete enn kote, Bay Habib, kan ou trouv enn boug kouma Shakeel Mohamed, tou sa bann ane ki zot ena lexperyans dan parlman la, enn boug kouma Rajesh Bhagwan, zot kone boug la, kan ou takinn li, li pou met ou deor. Me ou vini par respe, ou takinn li, ou ale, pe dir ou dimann eskiz, me ou pa gagn konpran kifer zot pe fer koumsa dan parlman. Ale, mo dir ou enn zafer, Shakeel Mohamed, nou fala dir enn zafer dan radio, li dir mwa, kan nou pou pran gouvernman, nou pa pou koz dan bann sosial. Me Martaba la fek la, la Ramgoolam, inn koz, fer politik dan soz sosial, dan zafer relizie. E zot dir koumsa, li dir koumsa, si koumadir arive dime Ramgoolam fer sa, mwa mo pou demisione, mo pou gard valer mo fami, Rajak Mohamed, mo pou gard valer mo papa. Mwa, Shakeel Mohamed, mo pe dir sa, e dan radio, inn dir sa dan Jagdish. Deziem zafer, Bay Habib, mo'nn ekout enn emision pou Mervyn Bitton dan so radio. Li poz Rajesh Ganesh enn kestion, Rajesh Ganesh gaga. Li dir zot pran 2 an pou fer enn lalians. Zot pe pran 4 mwa pou soz kandida, pou met kandida antie Moris, 60 kandida, zot pa pe kapav swazir, zot ena trwa parti, plis ladan, zot pran ankor enn parti, zot pe pran soz, Soubran, zot, Ashok. Me, Bay Habib, si dan 2 mwa, 3 mwa, to pa pe kapav okip enn soz, enn parti pou 60 dimoun, zot pou kapav diriz pei dime sa? Dir mwa mem, mo pa kone, mo pa gagn konpran ki zot pe fer dan lopozision. Zot pe rod ramas tou. Ki koumsa, Pravind Jugnauth fon, zot pe rod ramas tou parti pou manz enn sel boug. Mo dir sel kont tous. Me Bay Habib, mo pa trouve inn ariv ler pou zot ale sa. Enn boug kouma Anil Bachoo, li pa pe fouti marse fer port-a-port. Dan nimero 8, zot met sis kandida pou travay dan nimero 8. Mwa, mo kone dan nimero 8, ena Pravind Jugnauth, ena Yogida, ena madam pe travay. Mo, bann la met sis dimoun, Bay Habib. Dan nimero 8, Ramlall, ena Surendra Dayal, ena Damry, ena enn madam, ena lot, mo pa kone, pa Janice, pa Panjani, mo pa kone Pizza, mwa, mo pa kone kouma apel sa boug la, nouvo dimoun. Me Bay Habib, dimoun pe gete, Bay Habib. La mem zot pa pe kapav, zordi, samem ki ou trouv enn lexanp ki mo'nn donn ou, ou trouv Itali inn out dan sa koup la, tou vie dimoun, ou trouv Denmark inn out, tou vie dimoun. Zordi, zot pe dir dan parlman, zot pe dir parlman, pena demokrasi, ou rapel MMM, ek soz, ek Travayis ti ferm parlman pandan 11 mwa. Mo dir, Vwala, mo bizin interonp ou parski letan pe fer defo e bann larezi pe dir mwa, me kan mo ekout ou bien, mo gagn linpresion ke seki pe pase dan parlman, dan Lasanble Nasional, se bann lopozision ki an tor. Le Speaker, Misie Phokeer, li pa an tor, li. Se bann depite de lopozision ki an tor. Se pou sa, premie zafer ki mo kapav dir, e ou pe dir mwa osi ki bannla pa pe kapav fer sesi, bannla pa kapav fer sela. Li paret ki ou enn partizan MSM, hein, mo dir li paret. Me si ou enn partizan MSM, tap latab, sonn petar ki bannla pa pe resi, parski ki traka ou pe pran ek lalians de lopozision? Si lalians de lopozision pa pe kapav travay, li pe fane, li pa pe kapav nom so bann kandida, e, be li bon pou ou. Si ou enn partizan MSM, ou bizin tap tanbour, ou bizin sonn petar. Mintnan, taler la, ou'nn dir a trwa, zot pe al vinn a kat, si zot pran Ashok Soobon, kat parti pe fer koumsa, Pravind Kumar Jugnauth fo, be mo fer ou kone, ou enn partizan MSM, ou pa kone, be laba osi ena enn lalians. Pena zis MSM, na pena selman MSM, ena ML. Mo krwar Mouvman Liberater, mo rapele, de mon ami, mon grand ami, Ivan Collendavelloo. Ena osi, isi Vo Brigado, ena enn parti, i apel MP, sipa i apel PM, mo pa kone. Aster, ena Alan Ganoo, Met Alan Ganoo, li osi, li ena enn parti ki apel whatever, e mo ta dir pou met zot deor, parski la PMSD pe vini. Donk, si nou pran MSM, ML, MP, PM, la PMSD pou vinn ar zot. Be zot a sink la mem la. Be laba ena trwa. An trwa zot paret per Jugnauth, e Jugnauth li, li a sink. Pa vinn rakont zistwar tou. Nou pran enn lot lapel. Alo? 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 Alo, wi? Bonzour. Bonzour. Bhai Habib. Bonzour. Wi, mo bien kontan, mo koz ar ou boukou, boukou letan. Ale. Mwa, mo ti pou koz de dimoun inn koze la, hein. Premie, Raj inn koze lor finansman parti politik. Raj. Li dir, Plaine des Papayes. Wi, wi. Wi, Plaine des Papayes. Nou konn Raj la depi 2000, mo dir bann anti Bérenger sa. Seki mo ti pou dir ou, li bliye, li dir, parlman kapav zwenn. Li kone dan 2 mwa Lasi pa fer eleksion parsiel oktob. Oblize disoud parlman, parski eleksion parsiel li tom le 11. Le 11 pa le 10 oktob. Parski li kontan kontan koze, e li pa mazinn sa. Lerla, apartir la, Premie Minis, li res pa 4 mwa, 5 mwa, li vinn ver desam. Ki lalwa? La, mo tann enn tiatwa pe koze la. Mo pa pou nom so nom. Li pe dir ki parlman inn ferme 2000, 9 mwa. Bhai Habib, mo pa tro kone sa lepok la, mo krwar ou pli kone. Lerla mo'nn al fouye, ti ena enn dimoun si ti pe koz sa lor radio. Lerla mo'nn al fouye, fouye dan, mo'nn al rode, ou kone Sir Anerood Jugnauth an 1987, ki ou konn bien, ki li ti ferm parlman pandan 12 mwa. Ti ena Amsterdam Boy, ou rapel ti ena trafikan ladrog. Seki mo'nn al rode, parski mo dir ou fran, mo pa kone sa lepok la. Mem lepok Ramgoolam, mo pa kone Chacha Ramgoolam. Me zot bliye, ti ferm parlman sa, zot ti expilse Sir Sashikant Boolell, dernie ler ki zot trouv mem pe pran pouvwar. Nou ti ena enn boug ti apel Prem Singh. Mo'nn fouye, mo'nn rode, li ti dan anbasader, pou anvi Sir Sashikant fer lalians, reramas li la. Reramas li, fer boudou al dan Lenn, al rod so rasinn. Sa pa ti ave, parlman ti ferme 12 mwa. Me 12 mwa. Lerla zot fer eleksion, zot gagn eleksion par 1% kont MMM. Prem Labasing ti prezant li kom Premie Minis. Ki, mo krwar ou rapel sa, parski ou pli konn sa ki mwa. Mo rapel. Mwa, mo rakont sa. Mo rakont sa. Vinn dir vie dimoun, vinn dir tel zafer, be dan sa gouvernman la, pena dinozor laba, pena vie dimoun. Misie Ganoo, nou tou kone enn dimoun pa stab sa. Dime gramatin, midi, li kapav pe fer, la, li ek MSM, 2 er. Li kapav vinn ek MMM travay, se sa trwa parti la, li, kouma li ti fer an 2019. 2019, si, midi, li pe fer lalians ar Travayis. Fini bwar sanpagn tou. 2 er li dan Centrest, li pe fer lalians, ou apel sa enn politisien, ou? Be, bwar sanpagn ek Parti Travayis, kapav enn sanpagn de tel nivo, de tel valer, avek MSM, so sanpagn, li touzour enn sanpagn de la premie klas, hein, bann ena klas, an se ki konsern manze bwar. E donk, li vre, seki ou pe dir la, inn ena enn moman kot parlman inn res ferme pandan enn long letan, e osi li vre ki kan inn fer enn lalians avek le MMM an 1990, la réconciliation des frères ennemis, e a enn moman done, MMM ti pe negosie avek Sir Satcam Boolell pou propoz, mo dir ou bien, pou propoz enn laranzman a lisraelienn. Sete avan 90, me selman Sir Satcam, pou X rezon, pa'nn al delavan, e bann dimoun a linteryer di MMM, misie feu Prem Nababsingh, mo salie, nou dir Bondie gard li bien, ti ena bann dimoun kouma Swally Castalie, ti ena bann dimoun kouma Amédée Dharkar, anfin, ti ena enn seri bann dimoun, zot, zot ti pe pous dan direksion MSM. E pa vinn dir mwa mo pe invante, Bolomin inn mor li. Me mo'nn gagn boukou privilez kotway li de pre, e a enn moman done, mo ti kone enn plan, sete met lame lor MMM, ti pe mem dir ki MMM so instans siprem, setadir se le biro politik, kes al lakour, Lakour siprem, ti ena enn ziz, Vinod Boolell, si mo pa tronpe, e li, li'nn dir ki linstans siprem di MMM, se mem pa le komite santral, se Lasanble Delege, se koumsa ki, sinon, bann la ti fini pran MMM, so sinbol leker, so kouler mov, e Bérenger ti pou tom, pa zis lor lapay, li ti pou al tom pa kone kot sa. E sa, li pa posib, enn zafer parey. La, nou ena enn lapel, mon ami Devrajen, e se rad nou later sa, bann kominote indou, de kiltir, donk de pratik reliziez tamil. Alo? Alo, wi? Alo, wi? Alo, wi? Wi, wi, nou pe ekout ou, Habib sa, nou pe ekout ou. Vanakkam, bonswar, namaskaram, adab, good evening. Nou ekout ou, Bhai Rajen. Alo, vanakkam, Bhai Habib, e bonzour tou lemond. Ale. Donk, zordi swar la, zordi li kler. Avek 110 vot ki'nn gagne atraver enn referandom ki MTTF finn fer par so Lasanble Zeneral, ki dir bizin res redwi, e sis finn dir Côte d'Or, li kler. Li enn klak, li enn klak, oubien dir li enn klak, li pou kler lor la, li enn klak pou Pravind Jugnauth, kan li ti pe krwar 70 Kovil pa donn nou plas pou fer reyon, savedir 70 Kovil la par nou. Zordi, li finn trouve, li finn trouve, malgre so kanpagn intimidasion, malgre li finn koronp bann prezidan, bann manm di Kovil, anbet zot avek bann ti zafer parsi parla, li, sa 110 la finn vot an faver redwi. Enn klak ki li gagne. E nou dir Jugnauth, si li pou fer biznes, li pa fer biznes lor later Tamoul. Li pa pran nou later ki finn donn nou depi tre lontan, pou donn sa Gopi, e la nou tann dir la pret non, nou pa kone kisa pret non la sa. Li kler, mo redir ankor. E la pou ena enn manifestasion pasifik pou vini le 26 zilye, nou dir tou Morisien donn koudme, pa selman Tamoul, parski finn lager kont linzistis, li finn lager kont diskriminasion. Sa li bizin kler latet dimoun sa. Enn lalit nou finn amene. Odepar nou finn dir, no retreat, no surrender. E nou finn respekte nou moto. E nou pou kontign lalit la ankor. Si Jugnauth pa sede, nou pou fer li sede. Nou dir nou pa pou kile, nou pa pou kile, e nou latet ot. Nou kan dir nou latet ot, nou latet klo ot nou. Kan nou lame prop, nou lame prop. E vreman nou finn prouv sa pandan enn bann ane. Bann kamarad ki ena ar nou, l'IMCA, l'Indo-Mauritian Catholic Association ki tini ferm, e osi bann kamarad MTTF ki zordi zot tini ferm, nou bizin felisit zot, dir zot bravo, ki zot pa finn per, ki zot pa'nn les zot intimide. 110 delege, li pa fasil, kamarad, 110. Sa sis ki'nn vote la, nou konn bien bann dan sant kiltirel Tamoul sa. Mo pa pou permet mwa kalifie zot, dimoun deza dir ki zot ete. Me sa ki pli inportan, se nou get divan e nou regagn nou later redwi. Sa li tre inportan, nou mont sa sant kiltirel la. Pa pran nou al met nou Kot Dor, pa Kot Dor ankor, al met nou Ermitage. Sa nou pa pou dakor zame. Nou lalit kontigne. E mo fer bann kamarad kone ki mo pa Moris la, mo pe telefone depi Lafrans. La mo an Frans an se moman, mo pe al Lalmagn. Sa li bon bann kamarad kone, se pou sa ki mo rann tro lor terin, se de a trwa semenn ki deryer mwa la. E la, mo pou retourne, ver out par la, mo ena enn zafer ki mo bizin regle, mo pou retourne. Alor, donk, nou dir, lalit la kontigne, kanak Sabidullah-Rajendra la pa la, e la bann kamarad dan mouvman Rann Nou Later pe kontigne, Souben, bann kamarad Rajen Venkatachelem, kamarad Gaëtan Roquion, e bann lezot kamarad ankor ki donn nou boukou koudme, kouma kamarad Bethsudamam Pillay, Rajen Narsinghen, finn ena Devendra Kaningum ki dan nou dan sa lalit la, e sa nou bizin remersie zot boukou pou sa. Enn gran bravo bann kamarad militan. E lafwa dernie, mo ti koz avek Xavier Duval, li ti pe koz ar mwa, nou ti gagn enn konversasion prive. Li ti dir mwa koumsa, bon, be Kot Dor ti korek. Mo dir li non, sel zafer ki ou pa al koze deor, pa al dir Tamoul dakor ar Kot Dor. Li dir mwa, wi, ok, alor, li pou ale avek sa. Alor, donk nou dir, retourn nou later redwi, enn pwin, se tou. Voilà, merci beaucoup. C'était donc enn bann dirizan de Rann Nou Later, enn organizasion ki fek selebre il y a quelque temps so premie aniverser, so laniverser 1 an. E nou rapel osi ki ena Armougom Parsooramen, li osi, li ti pe donn enn koudme ziska ki li gagn bann problem lasante, et cetera. Kouma zot kone, son épouse est décédée, dapre enn long maladi, e li osi, li parmi bann dimoun ki donn koudme avek Rann Nou Later, e mwa mem, kouma enn humble animater, mo finn osi, mo isi, mo ti dir ki ce qui a été donné ne peut pas être repris, sauf si ena enn lakor ant le de parti. Ant le de parti, kapav asize, tom enn lakor, kapav pran. Me selman dan le ka de triang ki trouv a Réduit, ou pa gagn drwa repran sa. Ou pa gagn drwa repran li, swadizan pou donn sa pou fer enn home, apre pli tar pou fer enn klinik, apre pli tar. Me ou la pa vinn fer bann zafer parey. Nou redir li, la, dan Mo Radio e Mori News, nou soutenir le konba de la kominote tamoul, de Rann Nou Later, konpletman, san okenn rezerv, nou soutenir zot e nou pou kontigne soutenir zot. Vwala, nou ena enn lot apel. Alo, wi, bonzour. Bonzour. Bonzour, wi, Habib. Bonzour. Wi, mo ti pou koz enn zafer, mo ti tann Steven Obrigado ti pe koze lot zour la. Hein. E sa boug la, li koze, li pa tande ki li dir. Hein. Hein? Enn boug ki kraz lakaz dimoun pandan Covid. Hein. Zordi zour, li vinn koz enn bann koze dan radio, pa kone kouma ou dir, pa kone kot zot sorti, dan ki trou. Tou sa letan la pa trouv zot, aster la ki zot vinn koz enn kantite koze. Hein? Wi, dir mwa enn kou. Wi, be vwala inpe. Ale, la, ben, wi, koze. Wi, alezi, ale. Wi. Non, se sa, Non, mo finn dakor ek ou, e Steve Obeegadoo napa kapav inkarn les valeurs militantes, les valeurs du MMM. Steve Obeegadoo, mo konn li depi lepok li ti ankor enn etidian, fek fini so kolez, li ti pe atann pou li al Langleter, sa ki landrwa, pou li fer so etid tersier. E li ti pe ekrir bann lartik, mwa mo ti dan Le Militant. Me kan li finn fer sa nouvo konstitision de MMM la, se li ki ete le, kouma dir, enn lekip, me li mem ki ti alatet sa lekip la pou reekrir la konstitision du MMM. E avan rann piblik, mo dir li bien, li ti avoy mwa enn kopi pou mo fer bann komanter, me enn zafer intern sa, mo pa'nn dir nanye, me Steve Obeegadoo pa kapav dir seki li pe dir zordi. Steve Obeegadoo, ou ena lor ou konsians, si zame vous en avez une, ou ena lor ou konsians lamor de enn zanfan, ou rapel dan rezion Pointe aux Sables, kouma lanfan, li'nn trouv trakter pe vini, pe kraz so lakaz, e ena enn zanfan la, li'nn mor. Pa ek trakter, me li'nn mor par laswit sa, li'nn res dan lapli, li'nn res dan. Me ou ena drwa vinn koz imanis, ou koz sosialis, ou pe badine, Steve. Ou pe badine. Selman, malerezman, ou pe koz enn zafer tro serye e nou pa kapav les ou res lor enn badinaz. Al badine avek ti zanfan, al badine avek ti nies, ti neve, rakont zistwar ou bann pros, me pa vinn rakont zistwar ar lepep de Moris. Ou pa kalifie ditou pou revandik le valer militant. Ni ou e ankor mwin Alan Ganoo. Ala mo dir li, e Kavy Ramano, mo pa pou dir nanye lor li. Mo trouv lagazet pe koz li tro souvan. Taler mo, li pa bon, li pa bon, li pa bon mo koz li, me ou kone ou. Nou pran lot apel. Alo? Alo? Bonzour. Alo, wi, bonzour. Wi, bonzour, nou tann ou. Wi, wi. Se sa mo ti pou koz ek Bhai Habib enn ti moman. Mo krwar zot, sizaman mo call denied. Me mo les tonbe. Wi, kapav ti ena enn problem, koze ou. Ah, mo kapav koze direk la. Bien sir, ou pe koze la. Wi, alor, Bhai Habib, bonzour. Bonzour. Wi, alor, ki mo ti pou dir ou la? Mo ti pe koz enn kout, ena de misie ki ti al pas devan cybercrime e ki ti pe plengne 24/7, zame finn gagn delo 24/7. Mo dakor? E mintnan, zot dir ou, lopozision, aster pe vini, pe vinn fer sesi, fer sela. Me zot pa realize ki kan ou dan lopozision, li kapav fer al plas delo partou pou gagn delo 24/7? Se pa posib. Normalman, aster la, donn li pouvwar, les li vinn o pouvwar, nou gete si pa li donn delo kouma bizin. Li pena pouvwar kan li dan lopozision. Ou trouve mem kan zot koze dan parlman, pran zot, flank zot deor. Hein? Si ou anvi sa sanze, ou pe plengne. Kisannla ou pe plengne? Ou pe plengne sa gouvernman MSM la mem, ki pa'nn met delo 24/7. Aster la ou vinn dir sa klian la, bann lopozision pa pe kapav fer nanye, zot pe vini aster la, be zot oblize vini aster la pou get ou bann doleans. Epi kan zot vinn o pouvwar, pa dir si, kan zot vinn o pouvwar, la ou reget zot, ou gete si pa zot fer kiksoz. Enn dimoun dan lopozision pa kapav fer nanye sa, li oblize aksepte sa gouvernman ki pran desizion. Vwala, se tou seki mo ti ena pou dir. Mersi boukou, madam. Se tre, tre saz, seki ou pe dir la. Efektivman, lopozision, li la, li diskite. E si ena enn gouvernman ki ena le valer demokratik, ki aksepte lademokrasi, le konsiltasion avek lot mwatie de lapopilasion, bizin dir, enn lopozision, li apepre 30, 40%, 45%, e donk li reprezant pratikman lamwatie de lapopilasion. E ou bizin diskit ar li, non selman lor reform elektoral, non selman lor finansman politik, vous autres. Ou bizin diskit ar li lor bann gran proze ki kapav afekte lavi de lapopilasion pou 15 an, pou 20 an. Metro Express, par exanp. Kan Ramgoolam ti pe rod fer, Parti Travayis, pardon, ti pe rod fer Metro Express, zot ti fer let, zot ti avoy Modi pou dir li pa donn zot, parski pa bon. Kan Ramgoolam ti pe fer so proze lor piloti, laplipar landrwa ti bizin lor piloti. Par kont, zot, zot inn persiste an dizan ki piloti pou kout tro boukou kas, ki zot inn fer, zot inn fer li lor sime. Ou'nn deza al Sin-Zan, ou'nn gete Sin-Zan pran depi kot simitier, al ziska kot lagar. Ou'nn gete de kote, ena enn lespas, zis enn transpor ou kapav pase, ou kone ki problem pou arive demin, ariv enn aksidan, ariv enn problem ki lanbilans bizin fer so pink, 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 me ditou pa, li pa, personn pena plas pou donn li, pou li pase. Donk, pa vinn rakonte. An Ind, ena metro, boukou, me selman li lor piloti, bannla dir, metro upar, savedir metro lao, aur pan ka dukan niche, savedir marsan betel, li vann bann prodwi anba. Donk, nou ena enn lapel la. Nou pran li enn kou. Alo? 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 Be, nou pa tande. Alo? Alo, wi? Wi, Bhai Habib, bon apremidi. Alo? Alo, wi? Wi, alo? Non, mo pa tande. Ena enn problem, pa nou ki an tor, hein. Ena enn problem, se ki mo pa tann li. E donk, petet ki nou kapav gagn li disi lafin de lemision, zot pou sey rod li. E nou ena enn lot lapel. Donk, kouma mo dir, e mo ti dir li, e mo pou redir li, e nou pou kontigne dir li, Metro Express, ou met tram, oubien trin, kom enn mod de transpor piblik alternativ, se enn zafer ki bien korek, boukou dimoun kontan. Le problem avek Metro Express, se ki bann inkonvenian ki inn kree depi plis ki pa kone konbien mwa, bann inkonvenian la ankor la mem. Maryaz inn fini, latant pankor kase, le nouvo marye, toulede, zot inn fini gagn zanfan tou, ou ankor dir mwa inkonvenian maryaz sa. Non, ou bizin fer enn demars, ou get enn kou avan ou ferm enn sime, ou ouver laba, ou koz ek bann rivrin, ou koz ek bann otomobilis, ou demann zot, lerla nou asize, nou trouv enn lakor e nou ariv lor enn konsansis. Me tel n'est pas le cas. Me la kestion la pli inportant, eski an term finansie, an term zestion finansier, an term la bonn gouvernans, eski Metro Express pa enn esek? Metro Express pa enn fail, ikonpri so bann dirizan, ikonpri bann ki demisione inn ale, zot pa enn fail dan la zestion di proze? Al gete, dir zot pibliye tou bann rapor, dir zot pibliye tou seki zot inn depanse reelman, pa kasiet, pa met deryer bann terminal, pa met deryer tel zafer, met tou ansam, dir nou konbien inn koute, e de ce fait, mo panse mwa ki li pa posib ki nou kontigne parey. Zot fer mwa sign ki Yogita inn pare avek les grands titres de la presse étrangère, et notamment l'Angleterre, kot finn ena eleksion, victoire du Parti travailliste, en France, kot finn ena eleksion premie tour, la zordi deziem tour pe termine, e la, l'extrême droite inn gagn 33 poursan, l'extrême gauche inn gagn 27 poursan. Donk, nou atann, nou gete ki rezilta pou ete. Donk, nou ekout Yogita. Yogita, bonzour. Bonjour Bhai Habib, bonjour à tous. Voici les grands titres de la presse étrangère ce dimanche, le 7 juillet. The Guardian au Royaume-Uni pe koz lor rezilta des élections générales, kot le Parti travailliste finn gagn la majorité des sièges après 14 ans dans l'opposition au Parlement. E Keir Starmer inn pran post kom le nouvo Premie Minis e li finn fer so premie cabinet meeting à Downing Street. Now we begin. C'est ce que plusieurs journaux finn retenir comme titre lor so conférence de presse. Sa très grande victoire écrasante du Parti travailliste li atribie a sa parti la ki finn dilie so ideolozi. Enn parmi bann gro challenge de Keir Starmer mintnan, se koman li pou deal avek so lel gos ki a linterier de so parti. Du kote de Rishi Sunak, li finn felisit le nouvo gouvernman e li dir ki le passage de pouvoir pou fer en toute sérénité. Le Monde en France pe koz lor Lafrans kom enn pei ki pe retenir so soufl avan enn vot istorik. Ena enn gran posibilite ki lextrem drwat ranport la majorite absoli. Zordi le 7 juillet, bann Franse aple aux urnes pou vote pou second tour des élections. A note ki lextrem drwat finn ranport le premie tour par 33 poursan deza, e le parti d'Emmanuel Macron en très mauvaise posture. Le Monde pe osi koz lor enn forte abstention de vote parmi les jeunes de moins de 25 ans. Du côté des Nations Unies, des États-Unis plutôt, Washington Post pe koz lor Joe Biden ki refiz pran so retret. Pandan so kanpagn elektoral e bann interview televize, Prezidan Joe Biden mintenir ki so lasante pena okenn problem e li pou kontigne et kandida o prosin eleksion an novam. O Bangladesh, The Business Standard pe koz lor bann erer ki bann informasion gouvernmantal pe sirkile lor le nomb dexportasion. Dimoun pe poz kestion parski le pei so sif dexportasion finn depas le 14 miliar de dolar, ki bien odesi de la normal. Du côté de l'Inde, India Today pe titre lor premie bidze de Modi 3.0 ki pou prezante le 23 juillet prochain au Lok Sabha. Sa sesion bidzeter la pou et debati ziska 12 out e se la ministre des Finances, Madame Nirmala Sitharaman, ki pou prezant le nouvo bidze. Lor le kontinan Afrik, Voice of Africa pe raporte ki o Kenya, bann group de drwa imin pe dir ki de douzenn de personn ki ti pe proteste kont le gouvernman lor bann ogmantasion de la tax finn et anleve pandan enn manifestasion. An Afrik di Sid, le Daily Maverick pe koz lor nouvo kabine konstitie par le Government of National Unity. Ena 32 minis olie de 30 e 43 depite olie de 36. Malgre ki ena pli boukou dimoun dan parlman, la kestion se poz, eski ena laformasion e de bonn zide pou fer le travay ki bizin avek le nouvo gouvernman? Vwala inpe, Bay Habib, seki pe pase dan lemond zordi. Mo swet zot tou enn bon dimans a lekout de Mori News e Mo Radio. Mersi, Yogita. Bon dimans a vous aussi. Avan ki nou terminn lemision, nou pou pran enn dernie lapel. E la, mo ena enn linformasion ki mo'nn gagne lor mo paz, lor, kouma apel sa la, WhatsApp, konsernan medikaman ki bien esansiel pou bann dimoun ki soufer de asmatik, bann asmatik, pardon, me li osi pou bann dimoun ki gagn bann problem pilmoner, ki gagn bann touse boukou. Mwa, mo servi, mo ena enn Ventoline, mo garde, in case ki, kouma dir, mo gagn difikilte, nek ponp de kou. Ou kone sa medikaman esansiel, enn medikaman inportan, ou kone ki'nn ariv sa medikaman la? Li'nn ogmante par 53%. E le pri aktiel, li 67 roupi 68 sou. 67 roupi 68 sou, enn ogmantasion an lespas de enn mwa pou enn medikaman osi inportan ki Ventoline. E bann dimoun kone Ventoline, se enn laponp. E kan ou gagn sa difikilte la, ou ponp de kou, e li larg, kouma dir, li dilat ou brons, et cetera. Vwala le gouvernman ki ou ena. Vwala, ena bann medikaman ki vann 170 roupi an Afrik di Sid, Moris, zot aste li 770 roupi. Ena enn lot medikaman ki ti pe servi kont Covid-19, ena enn garson, enn zenes, anfin, enn misie, li pa kone ki vites zot inn negosie, e nou'nn pey sa, mo krwar, 10 fwa so pri normal. Donk, ena dimoun, pena problem, reveni rantre, kas rantre, saler rantre, lezot ti zafer rantre, e zot kapav konstrir bann bon, bon klinik deo, bann zoli, zoli klinik, e pa kado sa bann klinik la, mo fer ou kone. Ou peye gro larzan, be, so sans. Les Bondie protez li, e nou pa ena pou koz nanye lor li ankor. E nou ena enn dernie lapel, nou pran enn dernie lapel pou nou dir zot bye bye. Alo? Alo? Wi, alo, bonzour. Bonzour, Bay Habib. Nou ekout ou. Profeser Plaine des Papayes, wi, mo pe ekout ou la. Sa, Bay Habib. Yes. Wi, pe tann mwa. Mo pe dir, ou kone, bann dimoun pe dir, swadizan, Parti Travayis inn al fer reynion dan sosio-kiltirel, se pa ki zistwar. Les mwa eklersi enn bann zafer bien ladan. Premie dabor, premie dabor, zisteman, sa plas la ti enn hall sa. Li pa enn mandir, se pa enn soz sa, hein, kouma bann MSM fer dan bann hall Rajya Sabha, zot al fer reynion, hein, Parti Travayis, kan dimande pa gagne sa. Me pa fer nanye. Sa la, seki zot pe tap le soz, swadizan Shakeel Mohamed pa ti dakor, si pa bizin donn demision. Ki bann, mo trouv sa enn palab ki zot pe fer la, ben, zisteman, sa zafer la, seki dimoun pa konprann zafer. Ofet, dan larelizion indou, nou, fer koumadir ou baze dan bann liv Bhagavad Gita ek Ramayan la, hein. Get dan Ramayan mem. Li politize li. Ram ti enn lerwa. Me selman, li ti pe al ver bann pret, li ti pe explike, bann pret la explik li ki manier pou roul pei. Me azordi zour, ou trouv lekontrer. Se sa bann dimoun dirizan la ki pe dir bann pret ki to bizin fer, ki to pa bizin fer. Kas ki pe vinn zot Bondie, sa bann boug la. Me ofet, nou, kan nou pe al dan sosio-kiltirel, nou pa pe al fer, koumadir, politik, me selman li ena enn akse ant sa de la, politik ek soz la, ena akse. Me ena dimoun servi sa dan zot prop lintere, dan enn manier ki, koumadir, vreman li degoutan. Lakoz sa dimoun inn degout sa dan fason fer politik la. Me selman seki Ramgoolam dernie ti fer la, li'nn gagn invitasion. Ou'nn invit dimoun la dan enn hall. Be normal dimoun la pou ale. Li pa enn zafer ki, koumadir, parti la, li pe gagn blam, li pa ti bizin fer sa. Zot, kan zot fer, korek, kan nou, nou fer, li pa bon. Ena enn lot zafer ankor. Zot pe tap lestoma, kat banane, nou, zot inn deplim nou, kouma dir koze. Piblik li'nn soufer la. Me be, mo poz zot enn kestion. Fer koumadir enn dimoun rant kot ou, li kokin, apre kat banane gagn li la, lerla li pou dir, be, korek sa, mo pe donn twa enn ti lamone, be bliye li aster, tou seki Dominique ki mo'nn fer la, mo'nn bliye li. Be ou kapav, la li pa koupab la. Kan li, nou gagn kas dan lame, nou pou dir, ah, korek, tou fini. Tou sa bann Dominique ki to'nn fer la, nou bizin fini bliye tou, parski zordi to pe done dan lavey eleksion, me nou bizin fini bliye li. Me si koumsa zot for, eleksion minisipal la kifer zot pa'nn done, Bhai Habib, sa ki mo pe res drol. Minisipal la ti bizin done, si koumsa zot for, donn eleksion la, lamem la, kan zot pe dir, kifer zot pe vinn dir ki koumkwa, ena bann dimoun pe sante, sa parski pe gagne. Me sa bann dimoun ki pe gagne la, zot bizin panse ena lezot bann dimoun osi, li dan difikilte. Vwala, e mo pa kapav pa dir enn mo kan il s'agit de politik e relizion. Bann parti politik o pouvwar ou dan lopozision, avek bann sosio-kiltirel ki zot zer bann tanp. Par exanp, Daltaman ti prezidan, Misie Daltaman, pardon, ti prezidan enn sabha, e zot ti pe kontrol, zot ti pe distribie, zot gagn kas pou donn kas e gouvernman, et cetera, et cetera. Mwa, mo stand li kler. Ki ou fer enn fet Divali, ki ou fer enn pelerinaz Gran Basin, ki ou fer Kaveri, ki ou fer Marche sur le Feu, ki ou fer Yamunabi, ki ou fer Iftar, ki ou fer Eid, ou invit enn politisien, ki ou fer Nwel, ki ou fer ninport kel fet reliziez katolik, ou vini, ou asiz devan net, kapav met enn ti velou anba ou lipie tou si ou anvi, me ou pa gagn drwa partisipe, ou pa gagn drwa koze. Parski la, il n'y a rien à faire avec la politique. La, se pou koz Ram, pou koz bann relizion, pou koz profet Mohamed, pou koz Zezi Kri, pou koz Moiz, pou koz bann Sri Ram, pou koz Lord Krishna, pou koz tou sa bann gran saz politik, pardon, reliziez, spiritiel. Me ki ou pli kone ki sa Maulana la, lor lavi profet Mohamed, lor le sinbolism de sa profesi, de so ansegnman pou bann mizilman e pou lemond? Kisannla ki kapav pli kone ki enn gourou, ki enn pandit, ki enn acharya, li konn pli bien Lord, li konn pli bien Sri Ram, so pasaz lor later, as human being incarnate, li konn Sri Krishna pli bien. Eski enn politisienn pou vinn koz ar mwa, Mira, prinses Mira, ki ti ador enn die incarnate e ki li pa ti marye? Eski, me ki ou kone ou? Les bann om relizie koz larelizion. Sel zafer ki mo bien kontan ek bann katolik, zot invit ou dan bann festivite, dan bann lapriyer, dan bann seremoni, ou vini, ou asiz devan, me selman ou pa intervenir. Parski ki ou kone mie lor lavi Zezi Kri, lor le sinbolism du Christ et de so krisifikasion pou bann katolik? Ki ou kone pli bien lor tou sa bann gran profet e anvwaye de Die ki Die inn avoye lor later pou bann popilasion? Ou konn sa pli bien, ou? Donk, vwala, mwa, mo dimann a lopozision aktiel, mo kone seki mo pou dir, boukou dimoun pa pou kontan, pran enn langazman ki, kan zot ariv o pouvwar, zot pou al asiste tou bann seremoni, tou bann rasanbleman a konotasion reliziez, kot koz zafer relizion, ou pa pou koze, ou. Dayer, ti ena enn lepok, kot mo krwar Sir Anerood mem ti dir sa, ki li pa bizin al koze, me apre zot pa'nn respekte li, ou pa, Misie Ramgoolam, Misie Bérenger, Misie Khushal Lobine, ou pli konn sa bann zafer relizion la ki sa bann pret la, ou? Me dan sa plas la, al vinn pret, olie ki ou vinn politisien. Donk, mo panse, mwa, ki sa demann la, li rezonab, e se pa enn dimoun ki, kouma dir, pe tir lay li pou poul, hein. Se mo pozisionnman la. Mersi boukou ki zot inn swiv nou lor moradio.com e lor Mori News, le de ki inn plizoumwin ansam pou nou prezant ou sa lemision la, e nou pe travay lor bann lezot proze demision, e mo fer ou kone ki lasemenn prosenn, le sondaz ki inn fer, e par ladiaspora e par bann lekip a Moris, lor eleksion, e lasemenn prosenn, nou pou gagn so bann indikasion. Sur ce, bonne continuation sur moradio.com e Mori News. Zoli, zoli lamizik, mo tann dir. Alor, pa bliye, pas enn bonn swar, enn bon lapremidi, e nou zwenn dimans prosin pou enn lot lemision Ou Koze, Nou Tande, Connecting Mauritians Around the World. Ou Koze, Nou Tande. Une émission hebdomadaire les dimanches de 13h à 15h présentée par Bhai Habib sur Mo Radio et Mori News. Connecting Mauritians around the world. Connecting Mauritians around the world. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Yeah! E ki kalite mo frer, move kalite mo ser, tou seki nou pe fer la, sa pa ti bizin fer la. Wi, laverite aster, nou pa kone ki pou fer, nou krwar seki bizin pa krwar, ador seki bizin zete. O zom ek fam, si pe panse, nou pe koze kot nou sorti, si nou kone kot nou pou ale, si nou kone ki'nn rezerve, nou tande, nou pa trouve, nou kriye, zot pa tande, sa fer mwa dimal sa, sa donn mal o ker sa. E, ti la e, ti lo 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 to ti de, ti lo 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 to ti de, e, ti la e, ti lo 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 to ti de, ti lo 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 to ti de. Pou serse, nou pa gagn letan pou groupe, nou pe pran letan, atansion, sa pe vinn pa bon, kalkile boukou dan vizion, avek nou prop konesans, melanz nou lintelizans, asiz avek nou zanfan, diskit avek nou fami, nou terien, nou pa konpran, pou konpran, si pou kontan, lavi pe vinn pli amer, tazantan tann domine, e ki kalite fason, move kalite desizion, si nou pe rod enn linvansion, e sirtou dan nou dernie tan. E, sosiete divize, lapolitik mo pale, tro boukou demagozi. Wi, zordi mo anvi trouve, montre mwa kot seki bon. Pli souvan zot fer palab, sa zordi zot pa pran kont. Zom ek fam pa kas latet, taler nou pou responsab. Sover finn fini ale, li napa pou retourne. Eh, tila, eh, tilololo top tile, tilololo top tile, eh, tila, eh, tilololo top tile, tilololo top tile. Nou ki ena bon santiman, avek magouy politik, nou lespri fini bloke, nou moral pa devlope. Rezet nou, zot rezet nou, nou trouve nou pa dir nanye. Aster la mo pe gagn dimal, mo pe deside pou kriye. Resours Lemal pe souse, tou fou pa mal komanse. Profet ti finn deza dir, lalwa ti finn rakonte. Later tourn anba lao, deside si nou pou pran kont, aret met lalwa domine, netway nou lanvironnman. Eh, tila, eh, tilololo top tile, tilololo top tile, eh. Mo Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur moradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive.